No nii, kena jaanipäeva nädalavahetus teile sõbrad. Tere tulemast meie suve episoodi. Ma lubasin teile eelmisel nädalal, et ma olen tagasi ühe väga hea suve episoodiga, nii et siin ma olen ja me isegi oleme stuudiast lõpuks ameti välja saanud ja otsustanud tuua selle saate täna minu tagaeda. Ja siia sama grillkotta, kus me tegelikult alati grillime, kunagi see tegelikult nii puhas välja ei näe, ma terve eilse päeva reaalselt koristasin. Vaatamata sellele, et me täna siin stuudias ei ole, on karjääristuudio endiselt selle podcasti tehniline partner, nii et aitäh neile, et nad tulid selle seti meie tagaeda püsti panid ja siin juba 2 tundi kuuma päikesel on meie armsaid külalisi oodanud. Nii et see ei oleks üks korralik episood, kui meil ei oleks korralike külalisi. Nii et tervitame mitte stuudiosse, vaid minu tagaeda Andreid ja Robinit. Aplaus! Kõik plaksutavad, kõik plaksutavad. Maria, Andrei lubab ennast nüüd ainult sissejuhatud niimoodi, et aasta meelelahutaja. Ja aasta meelelahutaja Andrei Samakin. Minu mõttes oleks võinud võtama selle auhinnaga kaasa, see oleks suht lahend. See ilmselgelt jäi kuskile sinna, sest et eile oleks natuke pikale. Kuidas te üldse tunnete ennast peale eilset meelelahutusauhindade kallat? Olete juba taastunud? Vist mitte? No, ega kui ma seda gin toonikut praegu vaatan, siis ega väga hea tunnet ei tekitanud. Sest vaadates, milline see, kuidas sa eile seda jõid, siis ma arvan, et kellelegi ei tekitaks nagu hea tunnet. Aga tegelikult oli pull üritus ja suht nagu hästi läks vist, võib öelda. Võib vist siukse kokku võtta teha. No päikse prillid on ka, see on alati see märk, et nagu... Päike paistab tegelikult praegu. Ei, no jah, okei, võime ka ilmakael ajada, aga peale nagu rasket õhtut on alati need päikse prillid, mis nagu annavad ära, et läks pikal. Okei, no nii. Kuidas ma välja näen? On nii hea. Aga lihtsalt jätkame niimoodi. Suurepärane. Teil on silma selle seti kujundus jaoks. Kas teil tänaseks reid õhtuks on ka plaanid juba tehtud? Olid need canceled lambist ära, siis peab tööd tegema. Oh no, okay, tegelt, no. Tegelt me läheme nüüd Türki, hakkame projekti tegema. Ja siis tegelikult pidime pühapäeles minema, aga nüüd kuidagi eile lambist olid, ei läheme ikka nagu homme siis vaata. Mm-hmm. Nii et nüüd me läheme tööd tegema kuu aega. Ei, no ühesõnaga, meie sõbrad on juudid. Tahtsime peale minna, aga... Meie sõbrad on juudid ja hoidsid meie pealt kokku lihtsalt. Ja läks võinud homme minna, siis piletid olid 4 korda kallimad. Ja nad hoidsid kokku meie pealt, et te peate tulema homme hommikul ja seega laubu hommikul varana. No produktiivsed, väga produktiivsed. Rääkides reede õhtutest, siis peale üht möödunud reede õhtut tulin mina siis koju. Ma ei saa nende prillidega rääkida, ma ei suuda keskenduda. Aga peale ühte möödunud reede õhtut tulin mina koju anja ja mida ma avasin oma käekotist? Mis seal on? Mis ei siis? Ja selle peale ma küsin, et kas keegi teist oskab selgitada, kuidas selline asi võis mu käekotti sattuda? Sa tatsasid selle peale. Ma ei tea, millest sa räägid. Kas sa olid Hollywoodis? Siis ma oskan selgitada. Võibolla. Võibolla see oli nii mõnigi siuke asi. Ma arvan, et igal pealine tõrukul oli see ilmselt kotis hommikul. Reaalselt. Ja kõik olid nende pulkad otsas ka veel nendega. Ma võtsin pulga ära, et see mahuks mulle kotti ja nüüd täna ma mõtsin, et kurat, et oleks nüüd pulga alles jätta. Me veel mõtsime seda isegi sinna lõkke kohale panna. Pane põlemisega. Lõkke materjal. Täna miski. Aga ei, tegelikult see eelnev reed õhtu. Ma tassin sellest natuke rääkida, sellepärast, et naljakas oli minu nagu POV sellest, kui sa Andrei mind oma sünnipäevale kutsusid. See tead, mis see tähendab. Keeping up. Aga kujutage siis ette, et mina on ja kuulajad oskavad seda eriti hästi ettekujutada, sest ma olen siin palju rääkinud enda suhtusringkonnast ja sellest, kuidas ma üldse ei olegi suhelnud väga palju. Ja siis ma Andreiga Instagramis rääkisime, et jaa, tavai, et tulge podcasti. Ja siis mina olen just minemas oma vana gümnaasiumisse mingi koori kontserdile, olen oma nunna outfitis valmis minema ja vaatan, et Andrei kirjutab, et aga mis täna teed muidu? Selle sõnume peale. Ma reaalselt olin Heleniga. Mingi 30 minutit kõnes üritades aru saada, kas sa kirjutsid valel inimesed. Kas midagi läks valesti? Ma olin nii segaduses sellest. Ja eriti veel, et nagu sa vastasid veel ühele sõnumile või nagu kahele küsimusele korraga. Olid mingi jah, et kas ma ei tea, see kell sobib salvestada. Ja siis tuli see, et mis täna teed. Ja see, kui kaua ma selle üle juurdlesin, see oli nagu lihtsalt koomiline lõpuks. Ja ütleme nii, et peale seda nädalavahetust oli reaalselt nädal aega mu hääl ära. Nagu täna
on Essa päev, kus mu hääl on taastunud lõpuks ometi. Nii, et mina ütleks, et see pidu oli täitsa õnnestunud. Ei, aga tegelikult oli lihtsalt see, et me just rääkisime vaata nagu no sellest, et me oleme siia. Nii. Ja siis lihtsalt olingi, mis täna teed tuleb peale. Ei, no lõpuks oli lihtsalt see, et vaata, Maria, kus ütlesid, et sa olis full nunna ülikonnas, nunna kostüümis, nunna ülikonnas, läksid kooli laulu laulma, siis saad aru, et sa tegid, noh, sa oled nagu hästi käituv, vaata, tüdrukune, teed seda asja, aga saad aru, kui sa tegid täpselt nagu täiesti teise asja, teise valiku, sa lähed otsa põrgusse, kui sa sinna sünnipäevale, kui sinna tulid, vaata, kõik, kes seal sünnipäeval käisid, seal tehakse sellised asja, et tantsitakse ja pidutsitakse niimoodi, et noh, see ei ole nagu võrdusmärki käi selle koolilaulu ja nunna ülikonnaga. Jaa, ma just tahtsin, et üks ei välistan teist. Ma olin just minemas, ma käisin seal ära, ma veel terve aeg vaatasin oma telefoni, üritades aru saada, et kas sul läks midagi sassi või nagu mis teema on. Ja siis me tegime raudselt või tegime ilusti selle kontsordi ära ja peale seda vaatasime riidad ära ja tulime. Ei, mis kõige parem oli see. Ja nüüd lubage, et ei naarge mulle, sest see on see koht, kus nagu teie ütlete, et teisa mingitest noorte asjadest või mingi piirilist aru. See oli see koht, kus nagu ma tundsin, et okei, Maria, sa oled liiga kaua kodus olnud, sest ma küsisin, on ju, et kus te olete, on ju. Ja siis sa kirjutsid, et me alustame Stutis. Me pärast lähme holli. Mida mina esimese asjana mõtsin, et huvitav, kes läheks nagu klubistuudiast edasi Hollywood, et kas Andrei on nii kõva vend, et ta nagu sünnipäeva peab kahes klubis korraga ja selle peale ma olin mingi... Ei, no ma mõtsin, et okei, et nii suur venju, et tavai, küsisin kohe endal kolm sõpra kaasa. Ja mõtsin, et no neljakesi, mis seal ikka ära on olla, kui nagu me oleme klubis vahet ei ole, nii kui keegi tagi ei näe. Ja siis sa saatsid selle aadressi mulle ja siis ma olin nagu, ooo. Okei, ma arvan, et ma sain millestki natuke valesti aru. See on suht tavaline see, kui... On, jah? Jah, see on kogu aeg. Kui ütled, et tavai, et lähme Stutti vaata, siis kõik on mingi... Kesed päevad, et lähme Stutti, siis mingid sellised võõrad inimest, kes võibolla ole kursis sellega, et me kutsume enda stuudi, kus me siis tööd teeme. Ka Stutiks. Ja siis kõik on mingi, et miks me peaks mingi kell kolm päeval Stutti minema. Ei no. Bro, nagu enda stuudesse. Ma olin ka nii segaduses. Ma olin just nagu, et okei, et väga huvitav, et miski, et kus see kala siin täpsemalt on, et midagi ei tundu õige, aga siis nagu loksus kõik paika, kui ma sain aru, kuhu nagu päriselt minek oli. Kuidas meeldis see? Mulle? Väga, meil oli väga ofa. Me olin täitsa lõbus ja ma olin lihtsalt, ma olin nagu... No see oli nii suur kliimavahetus, on ju, sealt kooli kontsertilt tulla sinna, siis ma vahepeal tundsin, et okei, ma pean ennast nagu raputama natuke ja teisse vaibi minema, aga kuna mul sõbrad olid kaasas, siis meil oli üli tore, me veel, ma ei olnud teie stuudios kunagi käinud ka ja siis ma seal vaatasime ringi, mis seal riiulitel oli, mõtsime, et huvitav, et kui ma selle polaroidiga pilti teeks. Kas me kohtusime ka seal meie stuudios? Seal stuudios ja kohtusime ja veel niimoodi. Isegi mäleta. Ei, me kohtusime nii, et mul oli kolm sõpra ja nagu nendest kolmest sõbrast kõige nagu sellisem vaiksem ja nagu tagasihoidlikum, tema astub sisse, hakkab kohe sinu poole kõndima, sest me ei näinud Andreid kuskil, ta oli mingi, ei, me lähme küsime Robin käest, kohe lähme sinna, ja siis meil küsime, et kus Andrei on, ja selle peale sa olid mingi, no kus see jobu on, ma ei tea, kuhu ta just parasegu läks, ja siis ta aitas Andrei üles leida mulle, et me seal tegelikult täitsa nägime ja ma on nii kahju, et sa ei mäleta. Ei, ma lihtsalt, ja ma liiake, see on lihtsalt täpselt see, et see ise loomustab neid pidusi, mis seal toimub. Seal oli udu, seal mitte kedagi näha ei olnud, aga samas see oligi nagu hea. Keegi ei tundnud ennast nagu liiga ära tuntud. Toss oli päris aus. Aga vaata, kõik need eestlaste peod, ma arvan, et lihtsalt kuskil mõel on ka. Eestlaste peod. See on täpselt see, et sa tuled alguses kohale, kõik on nagu mingi, ma ei tea, vaata, et väga ei julge tantsida ka. Siis Andrei pani ühel hetkel selle tossu masina käima. Kõik vennad juba hakkavad vaikselt püssi sõusma, hakkavad vaikselt vaibima juba, okei. Pole nägu siin näha vaata. Ja pole nägu siin näha vaata, et tunnen ennast hästi juba. Ei, see oli super lüke. Ma olin kohe nagu, et see, kes selle peo tegi, teab, mis ta teeb. Sest nagu tossumasinal alati see, mis nagu tegitab kuidagi piisavalt anonyümsust, et sa tunned ennast sealt vabalt. Kuidas te üldse seda seltskonda kommenteerite, kes seal lõpuks kokku tuli? Kes selle nagu külaliste listi kokku pani või kuidas see sükse peo puhul toimub üldse? Tegelikult on see, et nagu ma kutsin suht paljusid ikka. Pigem kutsusid, jah. Aga see oli niimoodi, et kuidagi ma vaatsin, kuna tegelikult Facebooki see sõbralist on päris suur, siis ma ei hakka nagu igat enda nagu vaatama seal scrollima ja nüüd mingi tähestiku järjekorras vaata nagu seal valima neid. Siis ma võtsin kuidagi kõik need previous eventsid, mis meil olnud on, et seal kuidagi lihtsalt kutsud kõik ennad kokku vaata. Aga siis kuidagi sai päris palju rahvast teha. Aga muidu ma ei tea, et sellised... Ketteri connection on ju ime... See on nagu, see on... See on meil sõber ja kui... Jah, et ta on Oti naine vaata, siis ta nagu... Nüüd ma Oti tõen väga ammu vaata selles suhtes.
aga Ketrega me oleme nüüd võib-olla väljas käinud 2-3 korda ikka või? Kui sedagi vaata. Eile oli kolmas, nagu ta seal oli. Aga ühesõnaga, et ta on lihtsalt siis nagu Oti naine ja siis... Ja tal tundus väga lõbus seal. Ketter on väga, väga armas inimene. Ja ma teine inimene, keda ma nägin peale, mida ma olin nagu, oli Taavi Libe, kes oli teisel semestril muu õppejõud. See on okei, okay, no temaga see paar sotti võetud. Nagu mina jälgisin teda siiski distantsilt. Kui me nagu Ketteriga tegime pilti, siis Taaviga mul oli see ikka väike error, sest viimane kord, kui ma teda nägin, oli siis, kui ta meile nagu klassi ees raadioajakirjandust õpetas ja me olime mingi, tegime Heleniga rahatarkuse podcasti talle ja nüüd ta seisis seal Hollywoodis ja ma mõtlesin ka, et nagu, kuidas üks tead täpsemalt juhtuvad? Ei, see on väga huvitav. Mulle vaatas samamoodi. Ma tulin teiselt koruselt, ma käisin vist vetsus, tulin sinna, vaatan, Taavi, sina ka siin, nagu, kuidas? Ja siis olen mingi... Ei, piduma, ei võivad öelda, muidugi, ma ütlesin kohe, tere Robin, see oli tere Taavi, Taavi ütles, ma vaatan teie asju, üli vahe, lahe, ma vaatan sinu asju ka, üli aus, et muhe vendeli, jah. Teiega. Rääkides klubidest, siis ma loodan, et sa seda mäletad, Robin, aga ei ole välistatud, et ka see on sul meelest läinud, aga ma tegelikult olen sulle võlgu. Sa on mulle võlgu? Ma olen sulle rahavõlgu ja ma räägin, kuulajatele siin ka väikse story time ja sa võid kohe teada anda, mis hetkes sul nagu tuleb okay, meelde. Okay. Me seisime seal Hollywood järjekorras ja mul oli seljas, mul oli nagu tavalised riided, siis oli nahkpintsak ja siis oli selline mantel seal peal. Me läheme sinna, ma annan oma mantli ära, maksin 1 eurot selle riide oju eest, oli mingi okei. Okay. Ma antsin, nad ei, mis mõttes? Tegelikult see videon maksime. Päriselt või? Oh my god, aga siis ma ei ole sulle võlgu ka. Mis asja? Ei, stop, mis siin toimub? Ma antsin oma mantli ära, me läheme järjekorda. Siis see turva on mingi, mine panema nahktagi ära. Ma olen nagu, see ei ole nahktagi, see on nahkpintsak. Bro, that's my outfit. Ei, mu kõrval oli turuk, see oli mingi, see on osa mu outfitist, palun laske mind sisse sellega. Ta oli mingi, ei, mine vii ära. Ma olin püha viha täis, keeran ümber, et minna sinna poole. Ja siis sina seisad seal Robin, siis ma mõtlesin, et okei, elasin ennast räigelt välja. Oli mingi, nad ei lase mind sisse selle pintsakuga, mingi, mida ma teen? See oli ka mingi, Maria, anna mulle, et küll mind lastakse sellega. Me läheme ees ära ja siis sul läheb üli kaua aega ja sa tuled tagasi selle lipikuga. Ehk ma mõtlesin, et sa maksid selle 1 euro, et mu jakkera viia. Mis tõttu, ma isegi panin sulle 2 eurot valmis sinna laua peale. Jaa, ta maksis selle. Ma lubasin sulle, et ma maksan 2 korda tagasi, aga nüüd ma tahaks endale jätta selle 2 eurot. Siin kohal, jaa. Ma mäletan seda nüüd. Nüüd mäletan. Ja ma mäletan, et sa olid seal, sa päris kätte sellida selle. No sellepärast, et ma näitsin eest silti, et ma maksin. Miks ma pan topelt maksma? Jaa, ei, aga tegelikult oli, süsteem oli selline, et lähed sinna ja ütled, et ma olen sünnipäevale. Ja siis nad on mingi, jah, tavai, annad selle jope, võtad selle ja sa ei ole mulle võlgu teilt, jah. Keegi ei valgustanud mind. ei saagi seda 2 eurot. Ei saa, jah, lihtsalt on nukrelt ootanud. Ei, me elime veel mingi, oh my god, Robin on nii sõbralik, kes maksaks teise mingi jaki eest. Ja ma veel sellepärast, ma täiega põdesin ka, ma olin mingi, ma maksan tagasi, sa olid veel mingi, ei ole hullu, et sai ouvi meile midagi, Maria, siis ma olin nagu huvitav, aga seal oli, ju seal siis oligi mingi kola, nüüd ma tunnen ennast lihtsalt lollina, et ma nii haigelt põdesin. Ei, no see üks... No ma panen oma säästukontole selle 2 eurot. See on end eurona, mis ei kulunud kellegi. Meie lõkkemeister Anna tuleb vahepeal natuke seda lõket kohendama ja kui suures, kui keegi meid ikka veel kuulab Spotify's või Apple podcastis ainult... Kui keegi meid kuulab. Siis kui keegi kuulab seal, sest ausalt öeldes seal väga paljud inimesed ei kuula, siis tulge kindlasti YouTube'i, sellepärast, et me oleme terve lõkke püsti pannud ainult selle jaanipäeva episoodi eriks. See on nii stock lause, mis me ka kogu aeg ütleme, et... Tulge YouTube, ärge kuulake podcasti Spotify saad. No kes kuulab üldse tänapäeval seal? Ainult neid, mis seal ka pildiga on, mingi Call Her Daddy ja need podcastid, muidu on jumala mõtetu. Ühesõnaga, te rütsite, et te lähete Türki järgmine nädal, on ju? Kas siis te juba lähete... Juba homme. Aga meil on praegu jaanipäev, Maria, selles mõttes me oleme homme Türgis. Me oleme homme Türgis juba. Aga kas te juba lähete oma nendele võtetele sinna või te lähete mingit nagu eeltööd tegema? Juba hakkab pihta, jah? Eeltööd, me oleme reaalselt juba... Pool aastat juba teinud. Pool aastat niimoodi, et päris mitu korda sinna läinud ka nagu koha peale, et vaadata üle, mis ja kuidas mingid asjad toimuvad ja siis nüüd me oleme nagu päriselt, meil on käest kõik asjad koos, kõik inimesed on tulemas, valitud ja siis nüüd me lähemegi reaalselt siis 3 nädalat, kus osalejatega filmima. Ma just asin küsida, et mis teemadel selle Türgiga on, et kas lisaks sellele, et te seal seda saadete, et teil on mingi eelnev connection ka, et te seal nii palju käinud olete või? Ja, meil on tegelikult on ju nagu algus sellest, et meil on sõber Tarmo on, et olen seal kodudene, mitu kodu. Ja siis me olemegi alati nagu seal käindene ja üli lihtne, odav ja kogu aeg on soe.
Ja no, lihtsalt, nagu, ma arvan, et Türgiga on see ka, et, no, et see on no, suht populaarne nagu reisikoht, on, ja, aga mis võib olla, miks meile nüüd Türgi on hakkanud meeldima, on see, et suht enamus reisivad sinna sellepärast, et vaata mingisugused need paketid või need tiid, mis on, sa lähed sinna viie-neljadarni hotell ja uugad seal nädal aega ja siis lähed minema. Et see, eks sa ei saa tegelikult nagu nautida väga Türgit, aga me oleme niimoodi käinud, et kuna Tarmikseni oli siis nagu no, eraldi kodud, siis me oleme seal, eks me peame juba kuskile teise kohta minema, eks me oleme rohkem nagu selles elus sees ja no ebareaalne, mis ägedad kohti me oleme nagu Türgis avastanud ja Türgi ise kogu see vibe ja kogu see, kui sellest nagu... Kui sellest nagu, nagu seda kõrvale jätta, seda kõik see muu teema, siis on Türgi on väga ilus ja ma arvan sealt kudega lihtsalt teeme nagu teeme Türgis, sest see oli nii loogiline. Lihtsalt kõige jah. Kuigi nüüd me lihtsalt Türgiga nii palju peavalu mis võibolla nagu selline bürokraatia veits. No. See pole Euroopa Liit. See on nagu veits keeruline mingid asjus nagu... Sinna sisse transportida ja mingid muud teemad, paperimajandus, kõik see, et see on veits keerulisem. Eks nüüd, kui järgmine kord teeme, siis... Mitte Türgis. Siis pigem kuskil siin Euroopas. Nagu te, et Andrei ütles ka, et need hotellireisid, vaata, mis tavaliselt inimesed teevad. Eestlased tulevad sinna, nädal aega seal, tiksuvad oma hotellis ära ja nad ei näe nagu, mitte midagi. Aga tegelikult on see, et nagu, me käime nagu, mingites mägedes. Seal on see, et reaalselt Antaalias 3 tundi autoga saad suusatama minna näiteks. Et sa nagu... See loodus, kõik see on blue ass water on selle. Blue ass water. On nagu reaalselt nii ägevad kohti, kus käia. Ja ei, selles mõttes on väga ilus, nagu ma räägin. Et ongi, kui sa lähed selle 7 päevasel, näiteks me käisime sellises kohas on Kapadookia. Eks see nagu, see on kuskil kesk-Türgis. Eks siis tegelikult, kui sa Antaaliast lähed sinna, sa juba esiteks sõidad autoga päris... No, põhimõtteliselt 7 tundi. Jah, põhimõtteliselt, jah. Road trip. Ja ühesõnaga see võtaks nagu 2 ööd sult ära juba, eks siis nagu sellest 7 päevasest hotelli diilist sul on 2 ööd juba läinud põhimõtteliselt, noh, selles suhtes. Aga see on nagu üks ilusama, selle, mis hot air palun põhimõtteliselt. Jah. Ja ühesõnaga sellega lendad, kelle hommikul mingi 6:30 või isegi varem, et mingi ma ei tea mitu sada neid asju seal õhus on, noh. Aga ühesõnaga kõik samal ajal tõusevad ja see on, vaatad päikse tõusu, sinu lemmik. Et vaatad päikse tõusu, see on tõesti üks ilusamid asja, mis ma näinud olen. Väga romantiline. Ja aga ongi, sa ei sattu sinna nii sama vaata, kui sa nagu oled sellel 7 päevasel. Eks kui keegi peaks Türki minema, siis võtke lihtsalt mingi... Ei, ma praegu mõtlen, et ma võtaks teid reisigaidideks, kui on üldse Türki. See on aus mõte. Te olete nagu juba spetsialistid sellel alal. Et võiks täitsa mingi äri ideesid välja arendada. See tarvus, seal Kapadookias, vaata, kui sa oled selles suures selles paluunisene, see korv, mis seal on, see korv tundub selline hästi kahtlane. Sinna sisse mõtab tegelikult mingi 30 inimest. Räme suur. Oh my god. Ja kes sa tegi selle DJ seti, kas Kärrix või? Kes see vend seal üleval oli? Ühesõnaga, ta tegi seal Sunrise oli, Mäkkar oli seal üleval selle DJ puldis ja tegi mingi show seal, selleks päris rämedat läks vairaliks. Oi, kui laas, tundub oli cool. Kui te nüüd olete seal Türgis ära käinud ja teie projektikene on ära airinud, siis mis te edasi teete? Robin, sa ju tahtsid ööklubi teha. Ei, me teeme ööklubi. Te teete ööklubi? Ma just olen siin, kui te kaugel te sellega olete, et mis teema sellega? Ma ei tea. Ei tea, jah? Ei, selles mõttes, et aga me oleme asjad on töös selles mõttes, et... On või? Tegelikult on, see on tegelikult ainult, sa võtad, et ma teen ööklubi enne. Vaata, mul oli ju baar Hiiumal. Ja ma tean, kuidas võibolla mingi siuke, enam-vähem siuke nagu asi toimib enne, sest ma tean, et kui ma suudan Tallinna, Hiiumal suutsin baari rannida enne, niimoodi, et see töötas kasumlikult ja hästi ja seal oli palju inimesi, siis ma arvan, et... Tallinnas ööklubi on kuke pea. Ma arvan küll. Arvad? Ma arvan küll. Sa rääkisid selles ju podcastis ka, et jah, et DJ-si tunneme ja valguskunstnik on olemas ja et jumala lihtne. Nüüd on vaja ainult head pidu ja inimestele meeldivad head peod. Kui teil oleks oma ööklubi, mis selle nimeks saaks? Sest ma käiksin iga nädala vahetus seal, ma arvan, et see oleks väga populaarne. Tõmise on, sa saad oma laua ka siis, ei ole midagi teha. Oma, et te nüüd peate selle ära teha. Nüüd peame tegema. Maria tava oma lauda saada. Ega päriselt, mis te selle nimeks paneksite? Kui te oma loomingulised ajud praegu tõele panete, siis nagu, mis oleks mingi hea nimi? Ma arvan, sa oled seda juba läbi mõelda. Siis sa ütlesid, et asjad liiguvad ja plaan on olemas. Vaata, nimi on kõige lihtsam ja kõige lõpus tavaliselt. Enne sa pead tegema kõik muud asjad ära. Alustuseks sa pead leidma koha, ja siis leiad inimesed ja siis võibolla võtta selle nime. Ma arvan, et me paneksime oma pead kokku ja leiaksime sellele, ma arvan, päris okei nime.
minu meelest need kuulajad võiks pakkuda all kommentaarides, mis teie ööklubi nimi võiks olla. Oleks päris mõistlik tegelikult. Meile teada, siis saaks nagu nime põhiselt juba teilt nõuda ka, et millal see ööklubi valmis juba saab. Ja, aga mõtleme selle, et milline see ööklubi stiil olla võiks. Nii. Millis sa soovid näha? Mida sa tahaksid, et milline sa tahaksid, et sa oleks? Mina olen nii vähe ööklubides käinud üldse oma elus. Nii et nagu ma isegi ei tahaks väga mingit võrdlusmomenti rohkem. Ma tahaks, et ma tuleks ja ma oleksin šokeeritud kohe. Aha. Mulle täiega meeldis, kui seal Andrei sünnipäeval olid ekraanide peal teie mingid thumbnailid asjad. See oli väga tore. Selline isikupärane. See võiks olla siuke, et kui inimesed tulevad, nad saavad aru, et nad on teie ööklubisse tulnud. See on päris aus mõte. Panna see sama Andrei nägu näiteks siin, et siis Robin sinust samasugune tähes liiguvad seal ukse peal. Üli kriipi on kõik. Mingid venad käivad kellega vaata kogu aeg. Ei, ma räägin, see oleks üli populaarne. Ma jään ootama, millal teil see projekt käiku läheb. Alustuseks on tegelikult Andrei oli jutt, et oma mingi pubi. Pubi tuleb kindlasti, siis tuleb oma ööklubi, siis olid omad alkoholsed joogid, kas siis ginnid, mingid sellised asjad. Mm-hmm. Ja klubis serverid ainult neid, vaata. Mm-hmm. Wow. Ma räägin. Mida kauem sa Maria mõtleb ajudega. Wow. Ei võtke mind seal kellekski, ma ei tea, mis... Ta on manageriks või? Täpselt, ma hakkasin mingi klubi juhtisin välja. Keegi, kes seal koha peal saab süge äge olla ja seal sätid asju ja nagu ma võiks täiega olla. Minu mõelest see kõlab suurepäraselt. Palju palka tahad saada? Tead, Anna paneb sulle pakkumise peale seda salvestust, me paneme pakkumise teele, võibolla me pakume kohe mingid omapoolsed. No ta täitsa on ja ta on meil see, mis me ütlesime sulle, brand manager ja müügispetsialist, igapäev on ta mingi uue peene nimetusega, see on meil emmik hobi panna endale. Ülem manager. Ja, no Helen pani ka just mingi LinkedIni, mingi creative director, et Maria Rannaveli, me mõtleme igapäev mingi uued nimetused välja, see on jumala lõbus reaalselt, siis sa nagu kergitad oma enda saba. LinkedIn on mingi teema või? On küll. Ei, LinkedIn on teema. Täiega on ja kõik minu mingi gümnaasiumaegsed sõbrad on nüüd LinkedInis ja ma tunnen ennast, ma ei teagi, kas ma peaks ennast nagu boomer tundma või nagu vastupidi, sest see on ju tegelikult nagu mingi businessvärk. See on väga suur businessvärk, selles mõttes, et kui sa lähed, ütleme, et üldiselt on see nagu hästi korporatsiooni põhine, vaata, et sa lähed ikkagi töötad kuskil, sa paned kohe üles mingi... chief assistant manager kuskil enne, siis kõik vanad sõbrad vaatavad mingi, okei, see vend on seal enne, mis me paneksime sinna? Host, et mis siin toimub podcast või nagu mingi bro. Te saaks raudselt mingi ülipeened nimed välja mõnda. Oi, ma arvan, et nagu meie jaoks nagu, võibolla vaata, kui sa varem tegid mingit süksid, sa olid ka kuskil corporate mingi... Ei, kõike, ma olen ikka süksid tõita enda, see kõik tehtega. Aga lihtsalt praegu nagu kuidagi LinkedIn ei ole nagu väga võibolla see koht, kus nagu ma ei tunne. Ei, meie jaoks võibolla hetkel ei olegi see teema, aga vaata, see on nagu... Kui sa oled töötadki kuskil nagu positsioonil, siis see on hästi corporate. Connectionite teema on seal puhtalt, jah. Ja seal on vist see mingi feed ka, millest ma päris täpselt aru ei saanud. Ma saan aru, et sa paned oma mingi info, kus sa oled töötanud oma mingid mõtteterad, aga siis sa peaks nagu postitama sinna. Või nagu mida sa postitad? Ma olen lihtsalt seda kuulnud, et Gary Vee on öelnud, et lihtsalt postitage LinkedIn, et seal läheb huuga. Ja, ma kuulsin ka tema käest. Sinna postitatakse selles mõttes sellised asjad, näiteks, ma ei tea, kui sa oled mingisugune ettevõtte tippjuhtene, siis sa oled näiteks, sul on oma mingid seisukohad, omad arvamused, kuidas mingid asju võiks ka keegi teine teha, või siis kas või sinu enda ettevõttes sees, siis näiteks sa arutad selle üle, et ma ei tea, mida teed Tesla stock näiteks mingi aja pärast, et sa nagu annad mingisugust informatsiooni, sest kõik inimesed arvad, et sa tead just kui enne. Ja no see ongi nagu mingi infovahetus veids, oma mõtet jagamine, samas ongi mingid CEO-d, kes juhivad suur ettevõtteidena, positavad oma ettevõtte kohta, mida nad juhivad, siis mingit informatsiooni vaata. Ja siis kui tulebki mingi aksete märkimine mingil ajaline, siis sa nagu räägid, et miks nad võibolla peaksid märkima, bla bla bla, et kõik siuke teema. Ja see tegelikult põneb. Nagu siukse ärimaailma Twitter samas nagu ettevõtete pressi teada. Jah, põhimõtteliselt. Ma mõtlen huvitab, miksid inimesed seal siis käivad või need samad mingid ettevõtete bossid võtavad hommikul LinkedIni lahti. Kindlalt. Ja seal samamoodi chatidega oma vahel vaata. Kaks bossi oma vahel räägivad, et mis täna teeme, lähme sööma ka. Mul isegi on vist LinkedIn. Oh, wow. Mul on ka olemas. Siis te olete minust eespool, sest ma olen Heleni kaudu vaadanud, aga ma sattusin nii segadus, et ma mõtlesin, et see pole minu teemat, ma teen piiriili parem ja püsin oma rajal. Sõbrad, me saime alles nüüd teadmise siin piiriil. Ei, no Robin küsi, et Maria, kas sul on Snapchat? Ma olen mingi nalja teed, et kas sa oled ma olen ajast maas või? Snapchat on ammu surnud, aga mul ei ole piiriili kus juures. See on, oota, kas jäi sul meelde, mis see oli, said aru, või? Jaa, teed ühe pildi, teed pildi, siis tuleb eesti tagant pilt. Jaa, see vist nagu, ma olen rääkinud inimestega ja osad arvad, et see nagu ongi Snapchati järg, on ju, aga tal vist ei ole väga nagu seda potentsiaali, et olla sükke mingi suur platform, kus nagu inimesed avalikult postitavad, see on pigem sükke mingi sõbral sõbrale.
aga ma ei tea, ma ei ole siin ennast sattunud veel. Plus seal on see, et kogu mõte on see, et sel hetkel, kui sul tuleb teada, sa teed selle pildi on, ja, aga mitte keegi ei tee sellel ajal, vaid sa ootad, kuni sul päeval kõige ägedam hetk on, siis sa teed hiljem selle. Ja siis seal on kirjas nagu mingi late for 3 hours või nagu. Ja see on aga, selle mõte kadus ära kohe, kui inimesed hakkasid mitte seda nagu kasutama nii nagu see mõeldud oli. No tundub, et me vist seda ei hakka kasutama. Jah, see on siuke mingi uue nooremate teema, ma arvan. Maria ütleb nooremate teema. Ei, no rääst mu õde, on ka mingi jah. Maria vlogi vaatanud, kui ei, ma lihtsalt... 12-13 oli või? Ja see ei ole okei, ma vaatan, et on täiskasvanud. See, nagu... Ja, vana sa oled, 20 või? 19. Ma saan varsti 20. Me tegime see Kelleriga episoodi 20-ndatest ja siis ma pidin kohe ütlema, et jah, ma varsti olen 20, ma luban, ma varsti olen. See oli nii nunnu enne salvestust, me olime kõik köögi, siis mu õde oli ka köögi. See oli mingi jah, et Anna ja Helen õnnitlesid teda ja siis ma olin ka, et mille puhul õnnitletakse. No, et sai 10. klassi viimase kontrolltöö tehtud ja siis teeme looksid, ta noärmad üle. Samal ajal tehes gin toonikud. You go, girl. Me jõudsime äraldusele ikkagi, et vanus on täiesti number. Ongi, nii, et, no, nii, võibolla et mingi teatud perioodist ei ole. Ei, aga Maria, selles mõttes ma saitus, et sa oled 19. Jah. Nii. Ma tean 19 aastat. Sa just olid ka mingi mul 19 aastat sõbranna, kes on Snapchatis. Siis ma olen ka mingi, okei. Lähemalt kui pole Snapchati. Ja mõtle. Aitäh sulle, Maria. Hea sõnaga. Exposed. Mariake, ma ütlen selle seda, et lihtsalt, et ma olen näinud erimas vanuses tüdrukuid ja ma ütlen, et ma olen pidanud väga palju nagu vaatama, et mis siin toimub nagu see, kuidas, sa oled juba piisavalt suur, et miks sa nagu nii teed või käitud, aga sinu puhul ma olen väga mature. Kui sa räägid Snapchatist? Üle üldse. Jah, ta räägib ainult Snapchatist. Et kui sa siis päeva läbid Snapchatist, kas see on okei? Kas sa oled täiskasvanud üldse? Ei, jah. Nagu, mida sa teed? Mida sa teed reaalselt? See on nagu veider, aga eks igal inimesel on oma mingid sellised asjad, mida ta just kui peab tegema, vaata. Ei, ma just ütlesin ka. Et muidu teda ei eksisteeri, vaata. Absoluut. Tegelikult on, jah. Ja kui Snapi streak on läbi, siis on kõik. Siis on see, mis isegi tean, mis on Snapi streak. No ma tean seda, et... Mingi mis see streak on. Ei, sa nii palju saadad üksteisele, et siis olen nagu mingid streak või? Ei, et kui sa iga päev saadad, siis on streak. Nagu mul oli headel päevadel nagu mingi 1800 päeva streak inimestega. 1800 päeva saad järjest iga päev pilli saadnud. Kui ahistav. Kui rets, jah. Ma räägin. Ja siis on kohe see, et kui siis tuleb liivakell, kui hakkab kas 4 tundi läbi saama. Ja siis on kas sa saad aru, kui nagu targalt on see app nagu tehtud ka, et sa aru, sa jumal eest striiki maha ei magaks. Sa oleksid seal kui. Ja kõige aigem on see, kui sul striik ära kaob, sa saad Snapchatile kirjutada ja nad annavad tagasi selle. Ei anna. Jah, me oleme paar korda kirjutanud. Mitte mina, mu sõbrad, ausalt. Mitte sorry, mina. I lost my streak and I have it back. Ei, nagu mõndadel on ju nagu rääst nii kaua, kui mingi Snapchati streak on eksisteerinud ja siis nad tahavad nagu rekordi. Aga mõlemad peavad saatma, siis on streak edasi. Mõlemad ühe pildi. Ja kui mõlemad ei saada, siis on keegi. Siis on kõik. Tead, kus mul kõige pikem streak on olnud? My Fitness Pallis. Ah, seda ma kuulsin, ja seda sa rääksid. Seal on ka mingi striigi värka. Jah, seal on iga päev logid sisse ja siis on praegu ma kalorid asjad. Päev, ja. Ah, no ka targalt ei. Mul oli 1100 päev oli seal. Oh, wow. Päris hea. Aga mulle tavaldav. Mõtle selle peale, et sul on poissõber, tüdruksõber, mis iganes. Sa vaatad, et juhu, et näitan ta snapi striike. Sa vaatad iga päev, nagu ta peab iga päev saatma kellegagi pilte. Ja. Ei, see läheb veel ulemaks. Lisaks striikile on seal skoor, mida kõik näevad avalikult, mis põhimõtteliselt näitab seda, kas sa oled snappinud kellelegi sel päeval. Iga snappiga üks nagu ühe võrra skoor tõuseb. Ja kõige haigemad on need vennad ja ma lihtsalt räägin, sest ma olen neid lugusi kuulnud, mitte et ma oleksin ise seda teinud. Aga sa põhimõtteliselt saad stalkida, kas see inimene on see päev kellelegi snappinud ja kui nagu see ei olnud sina, siis sa saad kurb olla. Nagu see on haige, see ei ole normaalne ja seepärast ma sealt ära tulingi. Maria enne rääkis ka, et Snapchat on toksik. Ma ütlesin, see on jumal. Ma mõtlesin, nagu Twitteris on mingid asjad vahepeal toksikud, aga et Snapchatis võid ka asjad toksikud olla. Snapchat on another level, me oleme palju sellest siin saates rääkinud ka. Ühesõnaga, sa mainisid enne minu armsaid Maria vlogi on ja aitäh, et sa tegid sissejuhatuse sellesse, et täna reaalselt ju tegelikult on siin natuke nagu kaks erinevat nagu YouTube'i erad kokku saanud, mis on minu mõelest nii huvitav. Ma kujutan ette, kui šokis need vaatajad on nagu mingi Maria. Kuidas see juhtus? Me olen siin külas käinud mingi, no Heleniga tegime episoodi või minu äega, nüüd olete siin teie, mis on minu mõelest nagu nii huvitav. Ja mis te üldse arvate, mis... Sa varastad meie külalisi, no? Varastan, varastad küll, jah.
pihta. aga mis te üldse arvate, kuhu poole, nagu näest, ma sain eile Viktoria Villikoo kokku, on, ja. Mm-hmm. siis me ärast arutasime, et nagu neid inimesi, kes üldse midagi aktiivselt teevad, jääb nii väheks, et varsti lihtsalt seisamegi me kolmekesi seal, mul on selline tunne. Sa mõtled YouTube'is? Jaa, nagu YouTube'is. No mis te üldse arvate sellest? Mul on varsti tunne, et varsti on YouTube teie monopol lihtsalt. Ei ole, ma ei usu, et nii hull on ka asja. Arvad? Ma ei usu, et ikka teevad inimesed. Võibolla mitte päris niimoodi enam nagu kui võibolla nagu varem oli mingid vlogid sellised asjad, aga mingid podcastid ikka on, vaat see on ka ju mingil määral sisu, vaata. Ei kindlasti on lihtsalt meil on see, et meil tuleb kolm videot nädalas näiteks, on, vahepeal kaks, no, vahepeal kolm, vahepeal neli isegi. No, vahepeal null. Vahepeal null, jah, aga pigem ikka iga kuu ikka, noh, ütleme, et see neli, viis, kuus videot ikka tuleb, noh. See on nagu päris palju, noh. Aga mis sa mõtled, et YouTube on, või mis sinu jaoks nagu YouTube on, kas see, et sa uploadid podcast, et kas see on nagu siis... Ei, see on ka, ma ei mõtle siin nii konkreetselt isegi neid žanreid, pigem lihtsalt seda, et oleks inimesi, kes nagu võtaks tõsiselt ja üritaks teha midagi. Et ma saan aru, et palju on neid tegijaid, aga seda me rääksime Vikiga ka, et tihti see on ka selline, et kas sa seda ka lõpuks vaatad, et sa pead nagu tegema asja järjepidevalt ja tõsiselt, et seal ka mingi areng toimuks, et asja oleks nagu huvitav vaadata on ja lihtsalt nagu võibolla kunagi, see kontrast on lihtsalt nii suur, kunagi oli reaalselt mingi, sul oli YouTube kriis on ja sul oli mingi 10 inimest, kellel sa võisid elistada, kes kõik on samat asja läbi teinud. Aga nüüd need on lihtsalt nii vähe ja need, kes teevad, nad ei, nagu ei võta seda nii, et jah, tavaim üritan päriselt midagi teha, nad on mingi aja, panime üles midagi. Et see on nagu minu... Ma ei tea, ma arvan, see ei kao kindlasti kuskile. See annab lootust mulle. Ma räägin, et nagu, et praegu ikka mingit tüübid ikka vahepeal teevad, et võibolla ei ole sellist oota nagu sellist consistent mingit sellist inimest, kes võtab nüüd ette ja teeb mingit asja. Mul on mingid tüübid tulevad korraks, kaovad ära jälle kuskil. Lõpuks ongi tegelikult YouTube nagu edu võiti, vaad, sa pead lihtsalt olema konsistent. Eks siis nagu juba näiteks praegu näiteks, et okei, okay, meil on nagu igal pool mingi kanaleid asjad üles ehitanud, ja mis iganes, aga see on see, et kui sa isegi ei postita näiteks, nüüd YouTube algoritm nagu täiesti lappes juba nagu tänapäeval, et ongi, et kui sa neid postita, kui meil oli see mingi viis nädalat nagu mingi paus, on ja... See on cancelled pärast alles. Ei, see on põhimõtteliselt, sul on vaja, nagu sa pead nagu rõvedalt uuesti hakkama uploadima kohe järjest ka, vaata, et YouTube algoritm mingi, aah, nüüd ma olen ka elus, tere YouTube, vaadake mind palun, et ma olen ka siin, et pushige seda nagu siis teistele, et see ongi nagu palju raskem on nagu sul nagu... tagasi tulla, vaata isegi, kui sa oled väikse pausi teinud, sest et lihtsalt YouTube on mingi mõttes, et tava, et sa läksid nüüd magama ära ja ei tulegi tagasi ja kõik ja ma ei näitegi seda videoid nagu. Ei, no aga põhimõtteliselt nii oligi, selles mõttes me nägime seda ise, kui me käisime alles Inglismaa kõrgliigat vaatama sõna ja seda nagu põhimõtteliselt tegime Maria vlogi lihtsalt Inglismaal. Need olid nii vahvad. ja käisime seal ja siis läksid Andrei sellele teisele kanalile, panime nüüd üles, põhimõtteliselt kui tavaline video, mis me teeme näiteks stuudios. Läheb sinna kanalile, saab nagu, ma ei tea, paari päevaga nädalaga mingisugune 35 000 vaatamist näiteks on teisel kanalil. Mm-hmm. Siis need videod, mis on nagu päriselt väga head, mille peal on nagu pandud väga palju ressurssi, need on mingi kolme nädalaga 21 000. Mm-hmm. No, et selles mõttes on nagu, vaata, suur vahel ja YouTube ei viska. Ja see ongi vaata, et kui ei ole nagu postitanud, see ongi paned mingi esimese video nagu üle pika üles, siis ta nagu ei saagi lihtsalt. Aga see ongi see, et vaata, nüüd on jälle tagasi tulnud see, et kuna me oleme igale poole postitanud, siis lõpuks on see, paned oma kanalile, teisele kanalile, podcasti kanalile, seal highlights kanalile, siis on võibolla Robinil tuleb, ja siis kõik need omakorda need videod hakkavad nagu feedima üksteist. Eks siis, kui sa vaatad ühe video ära, sa lähed teise juurde, kolmanda juurde, neljanda juurde ja siis YouTube ise sulle nagu viskab sulle nagu ette seda. Eks see nagu see YouTube algoritm tegelikult väga põnev teha, mulle nii väga meedub. Päriselt. Ja selles suhtes, et nagu, kui ma alustasin ka nüüd, siis 2020 videotega, siis ma olin lihtsalt, enne kui ma alustasin, ma legit oli nagu, et ma olin mingi lugesin kõik algoritmi kohta, sest lõpuks ongi algoritm. How to YouTube algoritm. No põhimõtteliselt. No. How to beat YouTube algoritm. How to hack. How to hack YouTube algoritm. Aga reaalselt ma vaatsin nagu neid algoritmi asja ja ongi vaata, kuna see on nagu nii palju muutunud, siis näiteks, ma ei tea, aastast, kui me võrdame 2017-2018, yeah. Et jubadalt on muutunud, eks ma nagu reaalselt valingi, et oi, et kuidas see, mis ma tegema pean selle jaoks, on ja siis kasutasin kõike nagu asju ära ja siis see ka tohutult aitas nagu, et see reaalselt jõuaks nagu inimeste nagu siis homepage'ile ka.
No see on huvitav, sest ma tean, et ma ise ka räägelt stressasin selle algoritmi asja pärast ja siis mingi hetk mulle nagu tundus, et okei, aga kas Eesti ei ole lõpuks nii väike, et nagu need, kes sind kuskil mujal jälgivad või nagu kuidagi see jõuab nendeni on ju nii nii, aga nüüd eriti noh, viimastel aastatel, kui sellest nagu nii palju rohkem juttu on olnud ka, siis ma olen ka ja need videoid vaadanud, aga sa jääb mind rast nii segadusse, nagu sa jääb nii närvi, et sa pead sellise asja peale mõtlema, et sa ei saa lihtsalt olla nagu tavai, siin on minu looming nautiga või ärge nautiga, aga see, et seal nii nagu suur vahe on, millal sa paned ja, vaata, kas sa pausid. See on üks osa sellest, sa ei saa vaata, kui sa nagu iga üks teeks seda siis ja oleks mingi YouTuber ja elaks hästi ja selles suhtes, see ongi see üks osa sellest, et nagu olla nagu, ma ei tea, parem kui teised või mis iganes, et selles mõttes, et see nõuabki veits rohkem tööd ja nõuabki rohkem veits seda input, aga jah, ma arvan, et see algoritmi teema nagu Eestis tegelikult on see, et vaata, et jah, nagu sa ütlesid, et see jõuab lõpuks inimesteni vaata, sest et meid on nii vähe ja keegi väga palju ei tee, eks kui sa mingi eesti keeles mingi asja, ilmselgelt sa feedid seda eestlasele, aga lihtsalt seal on lihtsalt need mingid nipid ja trikid ja mingid süksed asjad ka, et sa saaksid veel rohke, et ta ei päris iga ühele feedile ka ei tule, aga kui sa selle piitid, et jõuda iga venna nagu feedile, iga venna homepageile, isegi sellele tüübile, kes võibolla ei ole huvitatud sellest kategooriast näiteks, siis nagu see on see, mis nagu ma arvan viib kaugele ka. No kõige lihtsam näide sellega võibolla, mida tuua on see, et no, näiteks YouTube need tagid, videote tagid, mis sa paned, et kui näiteks, ei tea, meil on sinu näiteks jälgija, kes vaatab sinu video, kirjutab Maria Rannaveli, siis meil on YouTube tagid, siis Maria Rannaveli, siis on ju lihtne juba, et sa vedas meie videole. Seal kõik mängib rolli, seal ongi, no, kas või alates pealkirjast, tagideni, description, kõik, no keywordid lihtsalt selles suhtes. Aga eks ma räägin, see on nii pull teema, aga see on raskem natuke. Keeruline. See on keeruline, aga ta on samas, kui sa ikka häkid ära selle, see on ikka väga hea. Seda high IQ. Seda high IQ. Aga samamoodi pealkirjad tegelikult on ju sellised, et nagu mis täiesti mängivad ka väga palju rolli, lühikesed, nagu siuksed hästi klikised ja inimene peale juba ma viimasel ajal hakkan ka vaatama mingisuguseid nagu, vaata Eestis võib-olla on see, et nagu noh, okei, jällegi see on see, et näe, meil on mingi jälgijaskond, nad vaatavad nagu nii, eks me väga palju ei pea sellepärast nagu muretsema või nagu mingi pealkirjade osas, aga samas ikkagi vahepeal on see, et sa tahad, et see oleks nagu klikitav pealkiri nagu mingi ja nagu lõpuks ongi, et mille pealt inimene otsustab, okei, kui ta on fänn, siis ta vaatab nagu nii, kui ta on nagu selline ustav fänn, aga sa tahad ju tegelikult, et sa tead, et fännid on nagu nii olemas, sa provided neile sisu, aga sa tahad, et uued tuleksid ka vaata. Ja ka need, kes võibolla on seal kuskil vahepeal, et ta vahel vaatab. Vahepeal mingi, no need on ka nagu, et nad on olemas, sa tead, nad on juba olemas, aga lõpuks sa tahad ikka uutele ka nagu, noh, et uued ka siin näeksid. Eks ongi see, aga siis on vaata see, kus pealkiri nagu loeb ja thumbnail mingit siuksed asjad. Viimase ajal me oleme väga palju nagu rõhku pannud sellele, et thumbnail oleks paigas ja et see oleks nagu, kui sa vaatad kaugelt ära, et kas see nagu tõmbab tähelepanu või tõmba. Plus siis pealkiri ka, et oleks nagu ikkagi, noh, et oleks klikitav video. No me tegime vahepeal nagu täieliku thumbnail muutuse. Niimoodi, et thumbnail oli nagu väga-väga nagu siuke shinine. Ta nägi ikka väga nagu fresh välja. Ta nägi nagu hästi selline värvid oli paigas, hästi hele, selline nagu kohe silmapaistev. Ja see Andrei tõi nagu hea võrdus, mis mul varem oli, mis meil nüüd on. Ja see tegelikult oli väga suur kontrasti. See ongi, see oligi mingi võrdus moment, et ma kuskil kui ma mingit asja vaatasin, mingi seal kõrval suggested, see oli nagu mingi meie video ja siis kellegi mingi teise video, kes täpselt samalt asja ümbas. Siis ma vaatasin, et nagu ma klikkaks nagu pigem seda, mitte enda videot, et nagu juba thumbnail oli nii paske, et ma olen mingi, okei, tavai, teeme kuidagi niimoodi, et see ikkagi nagu oleks tõesti nagu klikitav. See on aru saada. Et me oleme viimasel ajal praegu nagu sellele rõhkumand, et oleks süksed asjad oleks nagu hästi paigas. Ma nii kujutan ette, kuidas ta nagu istuta 8. stuudios, olete mingi tavai, mis thumbnaili me see kord paneme. Aga see on nii frustreeriv, sest nagu nüüd, kui ma läksin ka podcasti formaadile, sul on rääs, et tunni aene video ja sa oled nagu millise osa ma sellest tunnist ajast võtan ja panen nagu selleks asjaks, mille järgi inimesed otsustavad. Kõige sellisema ilda jaoks naljakamana. Kõige juicyma ja naljakamana. Et see lihtsalt vahepeal on nii frustreeriv. Mum! See on jah, see on nagu selles mõttes, see on võibolla kõige lihtsam osa sellest.
No vaatame, no näiteks me teeme vaata hästi mitu erinevat nagu highlight videot TikTok'i näe. Mingi ongi raas mingi 30 sekundit, 35 sekundit ja kroppitakse kokku vaata. Nii nagu oleks rahvale kõige parem vaadata näe. Yeah. Meil oli ka mingi aeg, et meil oli vaja 4 TikTok'i vist teha. Ja mõtlesime, et mis, mille me selle neljandaks teeme näe. Ja siis ikkagi lõpuks nagu valisime mingi suvalise klipi sealt, et kolm esimest me teame, et on väga head. Neljand on lihtsalt suvalt nagu. Mm-hmm. Sa ju, kas ma saan ikkagi aru, et sa nüüd lõpetsid EBS-i, Robin? Jaa, ma lõpetsin. Nüüd lõpetsid. Kas... Ma olen Mariake. Ma olen EBS-i reklaam. Ma nägin seda. Nägid, jah, päris aus. Tallinna kesklinna suur plakat. Ei, kes seal veel oli? Blondcasti, see on ta Katre Teller või Katri Teller? Katri Teller, jah. Ühesõnaga, tema oli ka seal ja ma olin nii segaduses, sest seal, nagu sellest kirjast ei olnud aru saada, kas ta on seal õppinud, kas ta õpib seal praegu või ta on lihtsalt reklaam nagu. Ja ma olin nii segaduses, et mille järgi need inimesed sinna valiti, ole siis kui ma sind seal nägin, ma olin nagu okei, okay, kas see tähendab, et nagu see Teller ka õpib seal praegu või nagu ma olin väga segaduses Vilistlased sellest kampaaniast. Vilistlased vist, jah. Vilistlased, okei. Tanel ei olnud. Ma juures on see suur, see uus korter maja seal. Seena peal on see suur LED ekraan. Sõitsin autoga, jäin foori taha seisma ja sa vaatan täpselt, vaatan paremale, vaatan, oi, minu see pilt. Ja siis üks enda mul autos, nagu kõrval autos, vaat tegin talle, vaat see. Iga see on jumala aus. Ei, no, meil oli ka see Sveidi kampaania praegu on rässet Rokal Maare keskus uste peal. Iga kord, kui ma seal mööda sõidan, ma lasen ajal pilti teha. Iga kord vahe mingi kõnnin selle eest. No, sa lihtsalt pead sellest olukorrast võtma nii palju, kui sa võtta saad. Sellega oli üli naljakas lugu. EBS, see turundus juht kirjutas mulle, et, et helistas mulle, et juhu, et kuule, kas sa oleksid huvitatud, bla, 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 et mis on soov, et räägime läbi. Ma ütlesin, mul on EBS-i raamatukogus võlg 58 eurot. Ma ütlesin tal, et ma ei taha mitte ühtegi senti saada, aga ma ei taha nüüd ühtegi seda võlateates meiliga saada. Ma ütlesin, et palun kustuta see meil ära, ma olen omme suudiosse, teeme pildid ära. Ja läkski niiliselt. Ja mitte ühtegi meil enam ei tule. Nii jaus! Ma ütlesin, see on jumala kaval. Ma müüsin 58 euro eest, annas ma... Ühesõnaga, miks ma hakkasin EBS-ist rääkima, oli see, et kas see tähendab, et teist kahest nagu sina, Robin, oled see business minded personality, et no pakkusid ööklubi idee välja ikkagi ja nagu... Ei, no meil on siuke dünaamik, et me ikkagi saame asjadest suhtes ühte moodi aru, mida nagu võiks teha ja mida võibolla oleks kasulik teha. Ööklubi. No ma arvan, et ööklubi oleks väga kasulik praegu. Et meil ei ole vahet selles mõttes, et jah, ma enda ülikooli ärihariduse sain kätte, aga et kas see mind, noh, kindlasti aitab vaata, muidugi väga palju selles mõttes mingites asjades, noh, kui ma tegin seda baari kasve, näiteks, et sul on ikkagi vaja mingit baas teadmised, kuidas midagi toimima saaks panna, et aga ega samamoodi, aga praegu Andreiga me ju mõlemad ju põhimõtteliselt saab öelda, et me oleme ju ettevõtjad, et me teemegi ju tööd enda nimel, me ju ei kuskil ei tööta, niimoodi, et kellegi heaks. Me töötame mõlemad ise enda firmades ja... Ise enda bossid. Täpselt, noh. Meil on nagu selles... Ma tegelikult tahtsin kuulda, mis sa nagu minu kohta ütled, et Robin oli sinu aastat business minded, mis sa minu kohta ütled? Ei, kes see teine on, öeldakse, et on business minded personality ja nagu... No põhimõtteliselt eesti keeles nagu loomingulised ajud. Et nagu näiteks mina tunnen, et ma olen... Okei, mu sõbrannad muidugi ei nõustuks sellega, aga ma tunnen, et vahel ma tahaks teiega olla ainult see, kes mõtleb sellele sisule loomingule ja keegi teine, kes mõtleb, kuidas see pealt raha teenida. Mm-hmm. Ehk nagu alati nendes tuuades minu mõelest on nagu üks, kes on nagu tavaim, me peame tegema seda. Meil on kindlasti mõlemad nagu täpselt omad, et ühel on mingil hetkel mingi idee, mõlemad teine hetkel on teisel mingid ideed. Et, mm-hmm. On tegelikult see, et me kunagi nagu... Reaalselt me nagu kunagi väga nagu rahast otselt ei niimoodi ei ole. Nagu, et... no, siis te läheb eriti hästi, kui te sellest niimoodi rääkima ei pea. Ei, ma mõtlen, et nagu, et me ei... Me ei ole see, et me hakkame mingit asja tegema, et me saame siit nii palju. Mm-hmm. Et see nagu, see alati kuidagi praegu on niimoodi, et raha on kuidagi teise järguline. Et see, et nagu, et sa ei jookse raha järgi, vaid raha jookseb sinu järgi. No, siis on eriti hästi. Ei, aga see ongi, vaata nii, aga see lõpuks ongi, et kui sa teed mingit asja, sa mõtled kuidagi nagu, nii, sa mõtled enda peale, et sul oleks lõbus, sa mõtled vaatajate peale, et vaatajate oleks, nemad oleks entertained ja... Ja see kuidagi lihtsalt, kui sa teed seda asja nagu piisalt hästi, siis kuidagi muud asjad tulevad nagu sellega kaasa. Mm-hmm. Ehk siis, ja, kui sa hakkad raha nagu taga ajama, siis alati... depressiivselt seda taga ajama, siis alati sükka tunne, et raha jookseb sinu eest ära. Mm-hmm. Nagu, sa ei saa, noh, võibolla kuidagi saada, aga mingi hetki nagu jookseb ära. Kui sa teed mingit asja, näiteks, ma ei tea, kui me nüüd teemegi mingi hetkel oma ööklubi, siis esimene mõte ei saa olla see, et fuck, et kui ma nüüd ei teeni selle peoga 10 000 eurot lihtsalt tulu, siis
see on läbi, vaata, et ma ei saa, me peame tegema seda asja niimoodi ja meil endal oleks jälgiga fun, ma ise olen seal peol näpud taeva poole, ma ise oleks õnnelik, kõik rahvas oleks õnnelik, siis tuleb see raha ise. Me, nagu, ja me lähtume puhtult fun ja kas või see Türgi projekt on ka teb, nagu reaalselt fun, lihtsalt nagu meie jaoks, muidugi see on väga kallis. Mõne meie jaoks võibolla mitte nii fun. selle ühe venna jaoks, kõikide jaoks on see fun nagu. Väga kallis, aga sellest ikkagi see nagu, miks me üldse alustasime, mõtlesime, et vai, see on lihtsalt nagu pull, no, see on nagu äge, me ei ole tehtud sellist asja, teeme, proovime, see on challenge, see on äge, vaata. Ja see ongi, me nagu kunagi, selles mõttes raha pealt nagu me kunagi mõtlesime peale, nüüd teeme seda mingi raha pärast, lihtsalt teeme fun ja kõik muu ja siit tuleb nagu järgi. No see on selles valdkonnas sõike veits eeldus ka, et kui sa ise ei lõbutse, siis ju ei ole ka neid inimesi, kes vaatavad ja omakorda sul ei ole seda raha. Muidugi, vaata ka need, kes ei lõbutsegi, need vajutake läbi, no. Neid sa ei näegi. No. Aga eelkõige, vaata, see, et sa saad nii mõelda üldse ja saad nii tegutseda, et ma teen eelkõige fanni pärast ja siis tuleb alles raha, enne. Sellel on ka mingisugused eeldused, et mingid eeldused peavad olema täidetud, no, et sa saaksid niimoodi mõelda. No enamik inimesi ei saa niimoodi muidugi mõelda. Meil on nagu selles mõttes, oleme nagu väga tänulikud. Eks ta võtabki aega ka selles suhtes, aga see kohe kõik ju, eks mulle, kui ma endast räägin, siis ega see kohe ei tulegi, vaata. Ma ju ka haslisin enne mingisugune kõik musavideod, kaverid ja mingid suks need asjad, mis ma tegin, et see nagu, see ju võtab aega, sa pead lihtsalt, no ikka võibolla isegi aastaid panustama enne, kui üldse sa midagi hakkad nägema. No, sa tead ise väga hästi, et YouTube'is ju omal ajal väga üldse ei teeninudki. Siis olid nagu, ikka väga trashid numbrid oli nagu, praegu nagu palju parema enne selles suhtes. Aga siis sa ei teinudki. See võibolla ongi hea asi, vaata, tolle ajal, et kui sa tegid mingid asju, said seal oma 30, 40, 50 tuhat, mis iganes on, võibolla 100 tuhat. Et siis sa nagu, sa ei saanudki midagi sellest väga. Sa ikka mingi 20, 30, 40 eurot, 50 eurot maks. No. Kui see nii ulvari ole. Jaa. Ei, ma olin ülikaua nii noor, et ma isegi ei saanud seda raha kätte. No, seal oli mingi 100 äda. Et ma olin liiga noor, et üldse Google kontot omada ja seal ma reaalselt sain oma esimese AdSense'i paychecki mingi paar aastat tagasi alles. See kogunes sul sinna siis? Jaa, see kogunes siin. Aga seal oli ka mingi ilge kam, sest osa sellest, nagu see ei tundunud reaalne raha nii mingi aja peale. Palju sa välja võitsid kui esimese kord? Ma ei tea, kas brand manager Anna ütleb siin kohal, et teame lepinguga kaitstada. Ei, tegelikult Anna ei tea. Palju sa olid? Ei, ma ei ütle. Paar tuhat. Piipi välja, ütle meile. Ma ei ütle. Piipi välja, ütle meile. Ei. Miks? Sest the peer pressure ütle mind. Ma ei arva, pressure ei lähe hästi. The peer pressure. Ega mõte jääb samaks selles mõttes, et... Ei, ma võin teile pärast öelda. Wow! See on cheatimine. Come on, miks te pressurite? Piipi välja, siis sa ei pea rahval ütlema. Ei, mina olen selle saate boss, ma ei lase ennast. See oli viiekas või viiekohaline või neljakohaline? Andrei, tas on pisti või? Vist lähme rää. Ei, teise minna kuhugi. Teise sõita kuhugi ka. Ühesõnaga, tuleme tagasi teema juurde. Mina ja Helen ja Anna ju tegelikult iga esmaspäev saame kokku ja üritame üliproduktiivseid töölisi mängida ja mingid asju nimega koosolekud teha. Ja mind nii huvitab, et nagu... Või no, mina oma pääsi kujuta ette, et te olete mingi tavai. Saame kokku ja nüüd teeme tööd. Nagu me veel arutasime ka, et huvitav, kas te olete nagu need tüübid, et jah, tavai homme kell 10 stutis ja hakkame arutama. Või nagu pigem on see, et te mingi olete jõuksis koos või olete mingi kuskil peol ja Robin on mingi tavai, Andrei, me teeme oma ööklubi. Ja ei, nii ongi. On nii pidega. Ja tegelikult on niimoodi, et vahepeal, meil on stuudios on meil PlayStation, millega me mängime. Ja vahepeal on niimoodi, et me oleme mõlemad jalad laua peal mängime seda peksu mängu. Ja siis see on korra pausi peale. Andrei, räme ja mõte tuli praegu. Siis Andrei mingi, nii, räägime ära. Tavai, te mängime edasi, Andrei jõuame laskuja pärast. Kuule, mul tuli veel parem mõte. nagu sa tegeled mingit asjadega, aga neid mõtted tegelikult tekib nii sama. See oleneb täiesti selles mõttes, et ongi vahepeal mängi muhtsid toob mõte, vahepeal on jõusalist tuleb mõte. Aga vahepeal ongi, lähemegi, kui me podcastis tegelikult me ikka vahepeal ikka... Brainstormite. Ikka. No. Ei, laua taha, kui me ise nagu jutustame niisama, siis me lihtsalt pläkutame suht suvalt, see vaata, mis... Mis torust tuleb? Meil on nagu null skripti põhimõtteliselt. Mingid, siis oleme meie. Mingid teemad on ikkagi ees, vaata. Aga väga. Külalistega küll. Külalistega, vaata, mis mina oma podcasti karjääri jooksul on aru saanud, on see, et külaline on su nagu su top priority ja kui sa istud külalisega koos, siis siin ei tuleks mitte midagi muud nagu kottida kui ainult külaline. Eks see ongi, et kui külaline tuleb, sa võid nagu... Sina pead ise olema ette valmistatud, sa pead teadma põhimõtteliselt minust kõike.
Külalise kohta küll, kindlasti. See peab olema nagu paigas. Et niimoodi, et sa küsid, on ju, sa küsid mingit asja, aga mingil määral sa tead, on ju, mis ta vastab sulle, aga ikkagi, et sa viid seal nagu jutu teemat edasi. Eks külaline sinu top priority, sa pead nagu temast nagu researchi tegema. Ja seda ma olen nüüd viimased, noh, nüüd, kas kui me siin uuel aastal olustasime selle podcastiga, siis varasemalt on, siis ma alati istun maha, ma olen mingi taiv, nüüd ma lappan kõik artiklid läbi, lappan kõik videod läbi, kõik seda tead, noh, et me teeme ikka väga põhjalikult seda. Ja siis me sealt nagu kirjutame mingisugused asjad välja ja siis me nagu, noh, läheme kuidagi sealt edasi, et me jääks nagu suht lebo mingi, kuidagi mingit jututeemat edasi arendada, aga lihtsalt, et sa pead teadma nagu külast kõike, sest see nagu mingi, ma ei tea, mul on näiteks üksid intekaid olnud, kus on mingi, küsitakse mult, et... No see oli nii haige, ma ei jaks rääkida. Ma nüüd tahan nii väga teha. Sa tõnud, ma olin seda kõrval. Ja ma lihtsalt, ma olin diivani peal pikali maas. Andrei istus ajakirjanikuga, meie stuudios istus laua taga. Ma olin diivani peal selline maasene, ajakirjanik oli seal kõrval. Ma panin, vaata, see toolene, see, mis meil on podcastis. Ma panin selle tooli niimoodi endal nagu selle seljatoe, panin jalad nagu niimoodi, siis seal tooli peale. Selle tugi oli niimoodi, et ma kaitsin selle ajakirjaniku vaata ära, et ajakirjanik ei näeks mind. Ja kas sa saad aru? See ajakirjanik oli ta ei tea mitte midagi. Ma lihtsalt olen naerunud, mul pisar jookseb. Andrei, katso, Andrei on seal sinu koha peal. Üritan üli tõsine alla. Ja üritan tõsine alla, ma olen mingi... Ei no, saad aru, ta oli lihtsalt mingi, et... Toh mõni näide. See on väga haige näide. Kuulud, et sa oled nagu vene perest, jah? Kas sa räägid puhtalt vene keelt ka, või? Ma mingi... Ma olen nagu esiteks mu nimi... I don't know. Ma olen igal pool rääkinud ka sellest, et kõik see vene päritolu on ja kõik vene keele, kõik see. Ma olen videotes rääkinud, ma olen vene keeles videoid teinud. Aga see ongi see, vaat, et sa tuned ajakirjani, sa nagu võiksid ju teada tegelikult. Tegelikult võiksid ju. No peaksid teada, mida võiksid. Ta küsis Andrei käest, et sa räägid nii hästi eesti keelt ilma ühegi aktsendite. Ja siis ma olen seal kõrval, see on, kuule, aitäh, ma ei tea, no see ei tea nüüd, mis ütlema peaks küll. Ossa jumal. Ja nagu olles, ma kujutan ette see inimene, või nagu sina siis selles olukorras, siis nagu sa pead hakkama nagu selgitama asju, mis on nii ilmselged. Ma isegi kujutate, kuidas sa selle lõpule tegid. Räägin küll, et ma olen eestlane. Wow. Ajakirjaniku poolt sa raalt ise kevid. Aga ei, ma räägin, see on nagu see, et sa pead nagu, mingil määral sa pead nagu, kui sa oled nagu intervjueerija, sa pead nagu veitsa natuke toitu muljet jätma. Eks sa, muidu on see, et kui sa tead ka kõik inimest, see on ka veits igav, vaata mingil määral. Ja sa pead teadma kõik, aga küsima ikkagi nende asjade kohta, mis on huvitavad. Sul on inimesed, kes tahavad lugeda, kes tahavad vaata nagu aru saada ka, et sul inimese kohta, et võibolla kõiki teavad. Ja pluss ongi, et kui sa vestled kellega ja sa küsid teemad mingid asju, see on nagu tema külaliseks ka nagu hea, kui sa oled mingi, aga see, sa rääksid sellest ja mingid süksed asjad vaata, et see nagu... See lihtsalt ongi, et sa pead ikkagi teadma sellest külalist väga palju, aga sa mingit mänguruumi võiksid ka nagu jätta, et mingit, et oleks üllatusi ka, sest mingi, näiteks, ma ei tea, Rops käis ja Robin Peeter Võsa, et me lugesime hästi palju, aga mingid asju ma nagu ei hakkanud meelega uurima või edasi lugema, siis ma tean, okei, nüüd on see teema, las ta ise räägib, siis ma olen, vau, ma ei, nagu, et siis oleks nagu ehe emotsioon ka, mitte see, et nagu mingi, vau, ma ei tea, et ma üldse ei lugenud praegu seda, jaa. Ja see ongi sõike hea tasakaal, mis sul peab olema, see on nii huvitav, et nagu ma ise õpin ajakirjandust ja see on see asi, mis sulle õpetatakse, mis tõttu on nii piinlik, et nagu selline asi oli sul ajakirjaniku, aga ma saan aru, et sa tuled mingi minu podcasti või mingi, lähed mingi suvalise sisuloa juurde ja okei, annad andeks, et sa võibolla kõik ei tea, kuigi sisuloa, sa samamoodi tegelikult võiksid teada, aga nagu ajakirjanikuna sulle juures koolis õpetatakse seda. Sa pead reaalselt, nagu me oleme iga külalise kohta lugenud, nagu ma olen teie kohta iga artikli, mis kunagi on ilmund läbi lugenud, kui palju ma olen pidanud õhtulest ostma neid artikleid, see on teine lugu. Me oleme Tarmo kontu selle. Nad teevad alati neid pikkasid lugusid ka ja siis ma olen alati mingi okei, tavai, mis seda mingi 3 euri. Ja sul on, vaata, selles mõttes, et nagu meie nagu selles sellises skenes, kus me oleme, nagu me oleme vaata veits lihtsam, sest et on, kui me siin näiteks räägime, kui oleks vastupidine olukord, siis me nagu me ju oleme selles sees, ehk siis me jälgime seda nagu nii kogu aeg, ehk siis kui mingisugune uudis on või mingi video või mingi siuke asja, siis nagu sa jälgid ise seda nagu nii ja sul on nagu palju lihtsam kuidagi nagu seostada siin nagu, me istume, räägime lihtsam kõigest. Alati kui me teeme mingit research või midagi sellist, siis vaata, sul on, inimesed on nii erinevad, sul on näiteks meil sama see Robin Goolene,
ta on alles, mis on vanad, 20. Vanad, midagi sellest, jah. Nii, see on 20-aastane tüüp, kes on nagu maailma üks parimaid selles mängusene. Sa ei pea nagu väga kaugele vaatama tema karjäärine. See on nii mõned aastad enne. Võtad Peeter Vesa, kes on Eesti telelegend, vaatad 1955 artiklit. Oh, aitäh teile! Hakkame need läbi töötama. Tanel oli täpselt sama. Ja Tanel oli täpselt Tanel sama. Tanel ka juba ikka mitu kend aastat no, juba toimetanud. Ja katsu ongi, siis kurssi viia. No, vaata, siis ta oli noor ka. Nii vahed, ta oli noor ka, kui ta alustas. Ja siis sa lihtsalt ole mingi loed mingi artikleid aastast mingit. Samal Tanel ajal, on blondeeritud veel, see, kõrvarõngas kõrvas, kitar käes vaata. Loed reaalist artikleid, mis on mingi sinu sünni aastaga vaata. Sinust ma ei hakka rääkima. See on mingi okei. Ei, aga see näitab täiega professionaalsust minu mõelest, et nagu kõik see, no ma saan aru, kui teid, et te kaheksi, teil on nii hea flow ka vist, ma ei kujutaks ette, et ma vaatan, te olete nagu ilma millegita on ju. Okei, vahel on mingi telefon, vahepeal checkad sealt mingit asja on ju. Aga nagu viimane, mis ma vaatsin, lihtsalt kõik jutt tuleb otse peast. See on nagu nii imetlusväärne, ma ei suudaks nii mõelda. See on selle võrst, et ma olen mingi mähkeri. Ei, seal on vaja seda õiget keemet, et see toimiks. Ja siis, kui ma olen ja mõne nagu lähedsemaga teinud, siis on ja lihtsam, aga külalistega tõmbab ikka räiget lukku. Nagu, sa hakkad kartma või? Ei, no ma tegin oma podcasti esimeses hooajas, ma tegin Andres Kõpperiga, Nöpiga, tegin interviu. Ja see, nagu, exposed Kõpperit praegu. Ma ei tea, kuidas ma julgesin nagu üldse temalt paluda seda intervjuud. Me läksime tema stuudiosse seda tegema ja nagu okei, ma olin lugenud kõik neid artikleid, aga kui kuulata seda intervjuud, ma olin ikka nii närves. Ja kõik kuulema see, kui sa hakkad nagu ise liiga palju rääkima, ka veel kui sa oled närves, see oli nagu väga, väga, väga piinlik. Ma ei tea, praegusel hetkel on niimoodi, et ma pigem on, kui ma Andreiga arutame, et keda podcasti kutsuda, kellele kirjutada, siis alati on nagu see, et üks kõik, kas inimene nagu vastab või vastane, siin Eesti on lõpuks nagu nii väike, et kirjutad 10 vennale, 9 ikka vastabene. Praegu kirjutasin Mirtel Pohlale näiteks. Mirtel Pohla pole siia mani vastanud, 2 nädalat tagasi kirjutasin. Olete ilusti ta requestides. Et nagu selle, nagu kui ei vasta, siis ei vasta, vaata, siis pohu. Aga ei ole midagi hullu, tuleb keegi teine, kes nagu teeb selle asja ära. Et, aga väga, väga, keegi aga väga põnev külaline. Eks see ongi, vaata, kui nagu külaline tuleb, nii, siis see on ju, sa kasvab isegi, ma olen, Tanel oli meil külas, ütlesid, et tulem, Andrei, veider on kuidagi praegu, et ma tean küll Tanel, et mis ma närvis olen? Tõenäe, koolid käisime koos koolist, ja, ma saan taga väga nagu hästi läbi ka. Tuttavad nagu, ka veel. Aga ongi vaata. Ikkagi vaata, sükka shake'i. Aga see ongi vaata, see on lihtsalt selline asi, mida peab lihtsalt tegema. Kui ma, mul ka esimesed podcast täiesti, ma olen tere. See on midagi. See värisid seal lihtsalt vaata. Aga see ongi see, et nüüd lähed sinna ja teed kellegi ära, sa ei pilguta silma ka, nagu tavaline päev. Ja kõik venad, kes meil podcastist läbi ka käivad, et on nii muhed, et vaata, kõik on super, kõik on lahe. Alati on nagu, kui selles valdkonnas nagu inimesed on, siis kui selles valdkonnas on, siis nad ongi enamasti sellised, nad on YouTube-kad, nad oskavad võibolla kaameras olla, nad oskavad rääkida. Võibolla kui mingi teises valdkonnast kutsud kedagi, siis võibolla probleem tekida. Sportlastega võib see olla vabalt. Olen milline sportlane, aga sportlased on enamjaolt sellised. Rääkige, mis plaanid teil jaanipäevaks on? Me nüüd ei ole muidugi ise 100% kindlad, kas see läheb üles nagu täpselt jaanipäeval või päev peale jaanipäeva, aga jagage oma plaane sellegi poolest. Jaanipäev? Me oleme Türgis. Ja ma viikin jaanipäeval, jah, miks on? Noh. Eriti nüüd pärast castingid ja asju. Miks? Sest et inimest castingul, ja ma ikka beach grindi ka nüüd. Inimest castingul siis olid, et kuule, et mis kuupäeval see toimub? Ma olen mingi, et noh, et ilmselt lähme mingi 15 juuni umbes niimoodi ja olen kuu aega seal. Aga jaanipäev on ju. Jah. Ma olen mingi... Bro, sa saad 3 nädalaks tulla Türki. Sa võid 30 tonni võita sealt. Kurdi jaanipäevas sa räägid mulle. Ja reaalselt mõnega... Ja siis üks tüdruk oli ka. Käis. Ta nagu alguses oli kuidagi kinni, pärast sai kuidagi lahti. See oli nagu... Okei, kandidaat oli. Siuke pani mõtlema veits. Mitte väga pikaks. Ei, kuni selle hetken. Pani mõtlema korraks. Ja siis küsime lõpus, et kas te olete nagu vallalised ja et kas te saate tulla 3 nädalaks siis Türki meie ülesse. Ta mingi, jah, olen vallaline ja oota, ja mis kuupäeva teile olen? Ma mingi jääl 15 juuni kuni mingi 15 juuli, mis iganes. Ai, siis ma ei saa, beach grind on. Taks beach grindile minna.
kõik on mingi, bro, see, kas sa päriselt just ütlesid seda nagu, come on. Siis ta ei olnud enam potentsiaal. Siis oli kohe. Minek. Ei, no see on nagu come on, kui sa tuled siis nagu, vaata, mingi asjaga on see, et kui sa nagu tuled siis committee, vaata. Vaata, sul, noh, sellist castingutega, sellist asjadega, vaata, sul ei ole nagu kunagi nagu seda 100% võimalust, et sa saad sinna. Aga ikka tule sinna ütle, jah, ma olen valelin, jah, ma tulen, tehke emme, kui mis tahate, vaata. Yeah. Nagu see me oleme saame arvestada, me oleks sinna arvestanud siis, vaata. Mm. Et see ole see, et, nagu, et lihtsalt, noh, ma räägin, sa pead olema nagu full nagu in selles. Ükskõik, mis sa teed, on ju, et sa lihtsalt, kui sa tahad villasse tulla, siis tee selle oleks kõik, et nagu, et nagu olemas olla. Mitte see, et sa kuradi, sorry, ma pean täna beachgrindile minema, aga no, nii ei saad. No. Ma selles mõttes nõustun, et kui ma ise mõtlen nagu jaanipäeva peale, siis see on nii lamp, sest suhtes, et mul ei ole nagu, sa võid ükskõik, mis muul õhtul suvel pidutseda. Miks on jaanipäev nii? Me tegime lõket täna. No täna on meil 10. juuni. Mariake, meil on alati Hiiumal nii rämedalt lahedad jaanipäevad olnud. Päriselt. Meil on alati... Eks sina siis ikkagi ei vihka jaanipäeva? Ei, ma ei vihka jaanipäeva. Mul alati meeldib väga nagu. Mul väga meeldib. Ma ka ei vihka sellest. Et lihtsalt... Ainult see aasta. Ainult see aasta. Ta ongi see õhtu, vaata, kus nagu kõik sõbrad tulevadki nagu niimoodi kokku, et me ei tea, teemegi lõketane. Ja meil on alati nagu... Me oleme ühe sõbra maakodusene, kus siis pannakse see, vaata, see sõike... kilest, vaata, hästi pikk mäest alla läheb siuke nagu asja, pannakse šampooniga kokku, vaata, veega, siis libistad ennast alla. No, slip and slide. Jaa, ja meil on alati üks sõber, kes alati tõmbab ennast pallaks, noh. Seal on mingi 70-80 inimest. Kõik Jacki, jah. Ei ole Jacki, üks Oscar. Tõmbab ennast pallaks ja alati paneb pallaga, teed alla, ja see on nagu alati, nagu, ja seal on alati pidu hommikuni, ja kõik, kuna me olen Hiiumal päritane, siis meie jaoks on olnud ka jaanipäevad sellised, et see on alati, vaata, ikkagi mingi esine olnud kuskil külasimmanitel. Olgu see siis mingi Smilers või Tanel Padarist, alati lapsena oled olnud mingi seal lava ees mingi jaa, let's go, sa oled alati see väike fanboy olnud, sa oled alati nagu need külapeod on, võtta hoopis teised, see ei ole see, et sa Tallinnas istud ja istud Rotermanis ja jood enda väikest kohvikest ja vaatad, kuidas elu on. Et sa ikkagi... Meil on see lihtsalt, et meil on nii palju suve sünnipäevasid vist, et nagu jaanipäev kunagi erine, sest me oleme enne seda juba mingi kolm sama suurt pidu teinud lihtsalt. Plus on mingid, ma ei tea, valgerannafestid, grillfestid, suksteseid. No rääkimata sellest, et siin on meil lõke nii kui nii iga õhtu, et see on vist aga nagu kuidas kellelegi. Ma palusin teil veits meenutada eelnevaid jaanipäevasid ka ja kas on midagi, no eriti kui sa räägid Robin, et sinu jaoks ikkagi jaanipäev on big deal, et on sul nagu minevikust mõni siuke huvitav lugu ka rääkida mõnel crazy jaanipäeval. Tegelikult on küll ikka, jah. See sama koht, vaata, millest me rääkisin, kus me käime. Kus see slip and slide on. Yeah. See on samas kohas, me oleme käinud nagu tegelikult aegade alguses nagu perega. See ongi meie ühe pere tuttava sõbra maa kodu. Ja ma imest, kui sa oled Hiiumaa inimesi tunned, ma tean, et sa mõnda tunned, ma arvan, et sa oled isegi võibolla isegi käinud seal. Ma arvan, et see ei ole mitte kunagi Hiiumaa. Ei ole käinud. Okay. Joo, ma täiega tahaks minna, ma täiega tahaks, aga ma päril ei ole jõudnud, aga me võtame plaani sellel suvel. Me käime Hiiumaal ära. See on aus. Ja meil on alati seal nagu see... See on nagu lapsest saadik, me oleme seal käinud aastaid. Nüüd vaata, meie oleme suureks saandene, enam vanematega jaanipäeva ei pea enne. Siis nüüd on see, et see sama tüüp, kes seda kohta siis oma pene, kelle maakodus on. Üks aasta samamoodi, seal on suur lõke, tehakse. Ja vend ütles, et lõke võimalikult kiiresti põlema saada. Ja kuidas sa saad? Sa paned bensiiniga kõik üle, vaata, kõik asjad üle. Ja seal nagu pani väikse selle... tikuga, siis kas selle sisse, aga see oli kuidagi bensiini enda peale ka jäänud. Nead, et mähk, siis kas selle sinna sisse läks ise põlema. Oh my god. Ja saad aru, ta nagu põles niimoodi ära, et ta sai reaalselt mingisugused, mingi ma ei tea, kolmas aasta äkki. Wow. Oh my god. See on päris hulli tegelikult. Aga nagu püksid särk kõik või nagu... Kõht, selg, jalad. Niimoodi, et läks otse haiglasse. Ja mis arvad, kas ta tuli peole tagasi või tulnud? Ilmselgelt tuli. No ilmselgelt tuli, see oli jaanipäev. Ikkagi jaanipäev, ikkagi juba. Ja see oli nagu kõik oli mingi, mis siin toimub, vaata, see ei ole. Oh, ma olen üks põleb maha peaaegu. Ja sellest taas peale ega väga niimoodi bensiiniga enam ei jamatuna. Hmm. Et sõbrad, ärge pange bensiiniga lõket põlema. Ärge pange ennast lõket põlema. Niimoodi lõket põlema, see on väga ohtlik. Kui sa juba alustasid nende tippidega, noh, seal hulgas ka, et ärge pange bensiiniga lõket põlema, siis mis te arvate, et kui oleks olemas, mul ka juba hakkavad siin väikselt sõnad sassi minema, kui oleks olemas sõike nagu ametlik, ma teeskan, et see just ei öelnud seda, kui oleks selline mingi ametlik dokument, on ju Andrei ja Robini guide suvel pidutsemiseks, siis mis seal oleks lisaks sellele, et ära pane bensiiniga lõket põlema, mis seal veel oleks? Peo guide, ära, ära, ära väga meeldud, peo on vaatanud.
ei no mul on tunne, et te oskate sel teemal palju rääkida. Praegu on ikkagi suvi, ikkagi jaanipäev. Ärge purjus peaga ujuga alustuseks. See on nagu... See on essential. Me ei ujuga alustuseks. Ärge sõitke ka purjus peaga. Ärge sõitke purjus peaga. Ärge ujuga purjus peaga. Ja tarbige alkoholi mõõdukalt, kui te tarbite. Ma mõtsin pigem nagu sükseid tippe mingi... Tore, et sa ise ka seda reeglit jälgid siis. Andrei, käitu minu sõnade järgi, mitte minu tegude järgi. Ega kui seal on nagu mingid sükseid nippe, mis aitaks nagu lõbusamini pidutseda, okei, me keegi ei sõida purus peaga, kõik need nagu tavalised asjad selge. Aga mis on nagu mingid sellised soovitused, mingi kuhu minna, mis kellast peaks kindlasti, ma ei tea, koju liikuma, mingid sellised asjad? No, ma ei tea, ma ise... Kui nagu me väljas oleme, siis ma tavaliselt olen suht, käin iga inimesega rääkimas, kellega ma saan, alati pläkutan, et mind nagu võibolla väga tantsimas isegi ei näegi. Ja siis mulle meeldib nagu lihtsalt nagu inimestega vestelda ja jutustada ja nagu ikka selline vana aja reegel, et enne asju ei saa ajada, kui pole pitsi võtnud. Enne. See on aus. Hea sisse juhatus sinu sellele, mis on iga seda. Aga see on true, see on nagu, sa ei kujuta ette, kui palju mingid asju ja mingid projekte ja mingid erinevad teemad on käima läinud selle pealt, et me oleme lihtsalt kuskil peole, me vaala, jah, joon lihtsalt koos. Aga esanaga, ma ei tea, kuidas fun need on, ma ei tea. Ma kuulsin teie podcastis, et mingi, oli see kasus sünnipäeval või, kui sa oled mingi kell 7 hommikul koju jõudnud alles. Kas teil ei ole mingid kindlad, nagu näiteks meil on alati, nagu meie sõpruskonnas alati mingi kell, kust ma tean, et nagu nüüd võiks hakata koju minema. Alati, kui ma tean, et ma jõuan peale, ma ei tea, kella 5 hommikul koju, mida on mingi üks kord elus juhtunud. See seda asja eksisteeri. Sa lihtsalt paned selle kõrvale kuskile viskad ära. Ei tega, et koju. Sa tead, koju tuleb minna siis, kui klubis paneks, et tuled põlema. See on muidugi hea cue, on ja. Eile ka oli apteka saata teie kolmes, mandi tuled põlema, nii okei, koju minek. Aga vahepeal, kui on liiga raju peookse, siis lähme veel. Lähme, afteka. Usse jumal. Või siis, kui te läksite sinna stuutiaga, sinna juba ei lastud inimesi sisse. See oli ju ka sinu sünnipäeval, ei olnud või? Jah, osad inimesed tahtsid stuudiasse minna, ööglub stuudiasse. Või? Mina ei lenti, ma läksin koju juba juurem. Näed, Robin oli mõistlik, hakkas koju minna. Ei, aga Mart, see oli mingi muu kord, sest te rääkisite podcastis sellest, aga te juba pole veel rääkinud. See oli mingi muu nädala vahetus, kus te rääkisite ka ma party story time ja seepärast ma olin nii. Sa etad, mis mulle nagu ma läksin rämedad pidutsed, aga... Tegelikult olemegi. See on just jaanipäeva episood, muud midagi. Aga me rääkisime ka sellest podcastis ka, et praegu on selline hea fun period, et nagu me terve nädal nagu ikkagi filmime, käime mingi miitingutel, mis iganes on. Nagu asjalikud. Ei, no reaalt. Ma kujutan ette, teid mingi lipsudega miitingutel lihtsalt. No päris lipsudega ei pole dressi teinud, aga sellest ikkagi, et me peame asjalikud ka ikka vahepeal olema. Aga see ongi, et kui nüüd reede laupäev on, siis me lihtsalt nagu, ma ei tea, funnime veits. Ei, see on reaus. Elame välja. Veits peab tossu välja laskma. Jaa, nagu ma ütlesin, uus noorus on meil peal. Uus noorus. Nagu ma läks räme vana. Ma juba ootan siis, kui ma teie vanune olen. Oota, te olete 20... Ma olen 26. 26. Ma olen 25. 26. No ja sinna mul veel natuke aega minna, aga... Maria, ma ei usu, et sa 19 olen. Sa oled alati, ma oleks 14. Andrei! Ma mõtlesin, et sa oled, miga ma ei usu, et sa 19 olen. Sa tundud ikka nii palju varam. Well. Ei, no vaad, see on nagu nii-öelda laps staarida see probleem. Ei nagu, see ei ole isegi ainult nagu avaliku elu tegelast, aga minu mõelest mul on nagu küll elus inimest, kes jäävad nagu elu lõpuni, ühe sama vanuse juurde. Nagu, ma kujutan jumala hästi ette, et minu väike vend on alati minu peas minu väike vend 5-aastane. Tegelikult saab 10 juba. No seda ma räägin. Nii et ma saan aru, mis sa... Aga meil sa oled 14. Nii et ma olen 14. Kui sa nagu hakkad nagu noorest peast tahta tegema, nagu kas mingi, noh, filmides on ka vaata mingi tüübid, sa alati näiteks üksinda kodus mähkara vaata. Jaa. See ongi, sa elu siis mõtled, nüüd ta on mingi, ma ei tea, mingi 40 juba, või vanad on. Tema jaoks, meie jaoks on ikka see tatikas sealt üksinda kodus filmis. Ja ma olen see 14-aastane tatikas. 14-aastane YouTube'i blogger. Tere, kui ma saaks minu kanalile! Minu mõelest on täpselt see punkt, kus ajad hakkavad liiga kaugele minema, sest ma ei ole huvitatud enda minevikus näpuga sorkimisest. Ja Anna ja Helen jõudsid just meie shotidega siia kohale, hakkame mängima Truth or Drink, aga enne seda ma käin ruttu pissile ära, sest me oleme siin juba nii kaua istunud, et ma vajan väikest vaheldust. Okei, hea sõnaga, Andrei, mul on esimene kord teha mingit
sellist asja . Truutavad ringi . Ma tahaks reeglid teada saada alustuseks , kuidas see asi käib . Päriselt , no meil käib see nii , et meil on siin küsimused , mida ka mina ei ole näinud , mis teeb selle nii pingeliseks , sest ma ei kujuta ette , mida Anna ja Helen kahekesi välja mõtlesid ja ma ei taha teada . Aga sina alustad , Robin , sa võtad küsimuse , sa loed ette ja siis sa otsustad , kas sina vastad sellele või sa võtad šoti okay. . Ehk nagu see , kes võtab , see peab vastama või otsustama . okei okay, , aga mulle tundub , et see on väga kahtlane kaart seal , et miks sa siin peal ja miks ma pean esimesena võtma , seega ma segaks neid . ei ! okei , ma võtan . No me laigelt üks poosisime ennast ju ei , no see on lihtsalt pandud selleks , et oleks nagu hea flow küsimus tal . Ja sina võiksid alustada , sest mina , no Andrei võib ka alustada , aga mina ei taha alustada . Räägi oma kõige halvemast date'ist . Alustame leebelt . Ma räägin selles mõttes , mul ei ole ühtegi väga halba date'i olnud , aga ma võin teile rääkida väga naljaku loo , kuidas mu sõber käis date'il , kui teid see huvitab . Ta käis Tinderi date'il . üks sõber , keda sa ka väga hästi tead . Ta käis Tinderi date'il niimoodi , et ta sai tüdrukuga kokku autodega kuskil Saku kandis ja nad hakkasid võidu sõitma . Ja nad sõitsid niimoodi võidu , et see oli nagu justkui nagu esimene date , nad pidid kokku saama mingis kohas ja nad sõitsid mõlemad sinna hästi kiiresti . Ja tüdruk ei osanud väga hästi autoga sõita , niimoodi keeras auto üle katuse ja pani posti . Ja see oli, see oli esimene kokkupuude . Oh my fucking god . saate aru või ? ei saa . see on rets ju . Oota , kas sel tüdrukul oli kõik hästi pärast ? jaa , ei , kõik olid safe . aga praegu vist koos ei ole . Oh my god . no see on muidugi päris haige , aga lähme sealt teidele autodega sõitma . eriti kui see väga . kuskil kokku vaata , et kohtume , lähme autodesse , saame kuskil kokku , mõlemad on oma autoga . aga samal ajal tüdruk suudab seal autobuss või posti . ülihea date minu meelest . First impression . väga hea . aga mul ei ole selles mõttes niimoodi vist olnud ühtegi endal mingit siukest väga halba . ma väga palju iga date ida . ma mäletan , ma esimese oma tüdrukuga käisin , esimest korda läksin kinno , muidugi ülihea date'i valik . aga siis mõtlesin , et davai , kahekesi lähme vaatame , onju . lambist , tema selja taga istub tema parim sõbranna . super . kokku sattumus . nüüd ei pea jooma , ühesõnaga , kui vastad , jah ? ei , kui vastad , siis sa oled väga tubli ja ei pea jooma . nii et liigume edasi . kolm lemmikut ja kõige vähem lemmikut sisuloojat Eestis , seda ma teadsin , et see tuleb . valmistusin . kolm lemmikut . on neid üldse nii palju , et . kuule , aga sa pead , ma ei tea , neid on nii palju , sa pead mulle nimesid ütlema . vastupidi , ma ütlen , et neid väga palju ei ole , et nagu pole väga kuskilt valida . Sisuloojad , lemmikud , no ma mõtlen kes on nagu ägedad . no Ariga eile tutvusime , Ari ja Miikal on väga ägedad tüübid . ma arvan , et teevad väga head asja . Ma tean muidugi , mida ? ma olen päris andekas , ma tean . sa oled sitaks andekas , jah . ma ei tea muidugi , kas ta on väga sisuloojaline , aga ma olen väga fännboi Piret Laosel . Et, tänapäeval võib suht kõike sisuloojaks tegelikult lugeda . ei , ta on lahe , ta on täiega lahe . ta on üks mu lemmik , eile ka . ma olin apteekar , ma olin niimoodi hullune . Laos is in the house kirjutas . Laos siin , kus on apteekas . aga kes sulle üldse ei meeldi siis ? ma mõtlen ühe veel , kes mulle meeldib . sa ütlesid kolm ära juba . Ari Meikal . okei , no okei okay, . ja Robin . kes mulle ei meeldi või ? No, ma pigem liigitaksin sinna teise kategooriasse . kõige vähem lemmikud sisuloojad Eestis , kes meil trashid on , ütle . see on see , õnneks on see sinu küsimus , mitte minu oma . kes meil trashid on ? kes meil hästi suunda mudivad , ma ei tea , noh . Pärtel pool tuleb päris hästi välja see . tuleb küll , jaa . aga ta nagu väga ei saa aru , mis ta teeb . Teile sai esimest korda aru , et ta töötab raadios ? ja ta ütles , et ta ei saa aru , et teil on jah nii lihtne , et te saate kõik asjad välja cut ida , kui vaja on , aga mina töötan raadios ja kõik on laivis , see , mis ma ütlen , ma ei saa seda nagu parandada . mõtlesin , et okei okay, , et äkki oleks mõistlik siis ametikohta vahetada äkki . väga haige tegelikult , sa ei tea , mis sa teed , vaata , sa ei tea , kus sa töötad . Crazy . väga haige . aga kui ma ei oska öelda , siis ma pean jooma või ? põhimõtteliselt küll , aga sa juba , noh , sa juba tulid nii kaugele , aga sinu otsus . Ja sa võid ühetasid ära , no . ütle mulle , ma tahan ühte veel kedagi öelda , kes mulle ei meeldi , noh . sa , ma arvan , tead paremini isegi , kes mulle ei meeldi , noh . mul vist ei tule mitte ühtegi nime lambist pähe praegu nagu, . kui sa paned niimoodi . see on märk , et sa peaksid ikkagi natukene . joo , kaks korda . kaks korda joomas , siis ei saa kahte nime . ma võin öelda . kaks nimi ei ütle . ma võin öelda , lihtsalt mul reaalselt ei tule ühtegi nime praegu nagu meelde selles suhtes , noh . see on okei okay. . no kes on siis selline , kes nagu... ma võin selles mõttes ikka öelda , vaata , et aga jah . aga sa ei pea . ei , chill . davai , Mariake , võta . ma olen nii pinges . Mariake .
ütle mõlema kaasmängija kohta, mis on nende kõige häirivam omadus. Aitäh! Annale, tema kirjutas küsimused. Aitäh, Anna. Oota, aga mis siin nüüd kehtib? Kui ei oska öelda, sa pead ikkagi jooma isegi või välja mõtlema midagi või? Mis sulle meeldib? Oota, ma mõtlen. Ma ütleks küll meie puhul, mis mind endaks häiriks, kui ma oleks nagu kolmas. Ma olen kõik häiriks. Oota, ma mõtlen. Ma võtan korra helge mõtlemiseks. Sa võid mõelda. Mõtle olegane. Kas siis, kui vastan pool, võin pool shoti võtta? Ei. No ma tean, mis mulle Andrei puhul ma saaksin öelda. No. Okei, kas see on omadus? Okei, mulle ei meeldi see, et ma su peas olen igavesti 14-aastane. See on hea. Okei, või vingerdasid välja. No. See on aus. Aga Robini puhul, mis saab Robini puhul mitte meeldida? See on aus tegelikult. See on aus tegelikult. Mis saab Robini puhul mitte meeldida? Nagu päriselt, ma tegelikult ma ei oska öelda. Lihtsalt saad aru, küsi meie sõpradelt täpselt sama küsimus, ma arvan, et oleks mingi see, nii Andrei sinu, see, kõik on perse saata. Ega ma arvan, ma reaalselt joon pool, sest meil ei ole nii palju kokkupuudet olnud ka, nagu ma ei oska välja mõelda. Aga vaata, kui hea esimese impressioni ma andsin Mariake selle, kui ma võtsin ta tagi ja läksin selle. Sõike mulle, et maksid selle eest ja panid ära. Jah, nagu tal ei saagi olla midagi, mis võibolla ei meeldi, no. Täitsa võinud. Ta võinud öelda mu välimuse kohta midagi sitast. Ma olen päris hullud. Päris matchvad on. Võitsid shotis, võtame äkki päris. Siin ma vaatan. Päris palju neid see. Mis sulle mõlema kaasmängu puhul kõige rohkem meeldib? Oh. See nüüd... Okei. Mis mulle meeldib? No selles mõttes, et... Mis sulle Robin meeldib? Ma alustan Andreist alustaseks. No Andrei puhul ju ilmselgelt, kui ta mulle ei meeldiks, siis me ju ei teeks asju koos selles mõttes, et Andrei on hea, üks parimad sõpru ja mitte kõige parem ja me oleme väga lähedased ja kõik see ongi. Tema okay. Edes, mis mulle meeldib. Aga no. Mariake, sinu puhul mulle meeldib see, et... Ma oleks võinud öelda, mulle ei meeldi, et sa Mariake ütleb. Et sa oled... Sa nüüd kahetsid, sa ütlesid praegu, täebki sulle. Tegelikult on see, et mulle meeldib see, kui tundub, kuigi siin noh, võibolla vaata, et teile tundub ja meiega võrreldes, et Maria on noorene, siis Maria on väga täiskasvanulik ja mulle väga meeldib temaga rääkida. Ja. Täiskasvanulik ja Andrei peas 14-aastane. Jah, täiskasvanulik 14-aastane. Ja. Ei, mul on hea meel, et vähemalt sina niimoodi arvad, seda on suurem kuulda. Kas sa oled kunagi nudesid saatnud, kas keegi on sulle saatnud? Kas ma olen? Stinky. Pole mingit oma türukuga ikka, vist midagi. Aus. See on niisama, ma see on fucking weird, see on nagu weird ass, nagu see niisama saad, joo. See on väga veidere. Bro, nagu, mis see on nagu veidere. Ei, see on haige, see on nagu... See on nagu ravide, aga... Mest kummaline. Aga nii... Jaata, mis seal oli veel üks küsimus, et... Et kas sa oled saanud? Oh, jah. Pigem on. Tead, miks mul on Snapchat, ma väga palju ei kasuta seda. Ma räägin. Aga mul on Snapchat, lihtsalt põhimõtteliselt vahepeal ka midagi on. Mul on seal mingi memorisid ja asjad ja siis ma saadan vahepeal sõpradele midagi. Aga mul on nagu kinni. Ja täiega lihtsalt. Aga mul on nagu kinni näin. Ja siis ainult nagu oma sõbrad, keda ma ise nagu äädin, nii nemad saavad, nendega ma saan nagu snappida seal siis. Snappida. Ja... Aga enne mul oli nagu avalik ja hästi paljud lisasid mind sinna sõbraks kõik seda ja saatsin mulle snappe ka. Ja no mis sa arvad, kas ma igapäev ei saan mingi kõridi pilte või? Ja siis ma ükskord kuskil avalikus kohas lihtsalt tegin, et siis snappi lahti panin käin munni pilt lihtsalt. Ma mingi, no jah, nüüd läheb küll kiiniseks. Aitäh teile. Ma räägin, Snapchat ei ole the place to be nagu. Maria, sinu korda. Ma võtan, äkki saame lõket ka vahepeal puid juurde panna, et sära ei kustu. Ei, natuke juurde. Kas oled kunagi threesome'i teinud? Maria. Sa oleks võinud teile saatuda, sa oleks palju põnevam olnud. Ei, mina ei ole. Aga ma tahaks täiega teilt teada nüüd. Aga okei, sa ongi saatuses. See on meie küsimus. Me ei anna sulle tõtt klikki materjali. Millal viimati nutsid on küsimus? Iga päev. Sa Soomas või sa Iiumal ei nutuda just eelmine nädala? Miks? Üks post. Kui me Siimuga... Mina siis ei nutnud. Aga ma mõnes seal, et kus Robin rääkis, siis me olime eelmine nädal Hiiumal ja siis Robin rääkis seal mingisugust, ma ei tea, mingit lugu või lapsepõlevest, siis
suht nagu tiib lugu, siis ta pani teise nagu täiskasvanud mehe nutma. Kes üldse vaata pole kunagi nagu asja, mitte midagi teavad, et me ei ole väga kaua tuttavad on. See vend on mingi räägib, et täiskasvanud mees kõrval nagu nutama. Pidi oles lugu olema, siis. Pidi lugu olema, jah. Aga millal ma viimalt on ütlesin, aga ma arvan, et mulle lähevad hinge sellised kurvad, hästi kurvad sellised nagu lood või sellised nagu mingid asjad, mis on juhtunud. Aga ma arvan, et üks viimased Ma arvan, et see oli viimane kord oli siis, kui Andrei oli selles südame soojuse saates. Südame soov. Südame soov, jah. Südame soov. Südame soovi saates. Mis sa ütlesid, et südame soojus. Südame soovi saates. Ja siis tal oli seal üks tüdruk, kellel oli siuke väike, siuke sündides oli siuke probleem tekis. Ja siis tema nagu siuke story nagu päris tõmbas kurvaks. Päris kurvaks tegi, jah. Päris kurvane. Aga ma arvan, et see võis olla nagu viimane kord, jah. Ja see oli mingi mõned kuud tagasi nüüd. See oli alles vist, jah. No nii, liigume edasi, helgematel nootidel ma loodan. Kas sa oled kunagi midagi varastanud, kui jah, mida? Ma arvan, mingit kommi väike poest. Kindlalt, jah, lapsene. Ikka. Mingi asi ikka taskusse. Kokkapudel, varukasse ei minek. Ei, kui ma nii... Kokkapudel, või? Stefan pani kokkapudeli varukasse. Ma tean, meil poisid varastasid suitsupakke ka. Need seal müüa juures pole üle. Ei, neil oli mingi hull skeem, aga nad oli mingi rämes. Nad rääksid selles, ma ei uskunud, et sõik asi nagu võimalik. Me läksime poodi vahetunnile, siis ma mingi vastan seal oma mingi kokata, mingi krõpsu ja mingit asja, siis need on aktsioonis seal. Et kui... poemiie läks nagu, midagi ta läks sealt nagu alt niimoodi tegema. Mäkreust. Mõttes kähku sealt üle alt ära. See oli veel krooni aeg ka nagu. Krooni aeg? Appe, ma olin vaevu elus selle ajal. Täpselt nii. Aga mingi komm. Me just enne spekuleerisime, või no enne siis, kui su sünnipäev oli või sünnipäevapidu, siis me täiega mõtsime, et huvitav, kui nagu teil olid seal riiuli peal nii mingid uhked asjad, et kui lihtsalt keegi võtab kaasa, mis siis saab? Joo, ma olen nii palju Mul on väga palju pidusid stuudios olnud. Nii. Selle siis, mis mul on nüüd poolest aastat praegu stuudi on, see sama, kus sa käsid oot, see suur on. Ja igakord siin on, nagu inimesed tulevad, seal on mõtled, et nagu kuidas need asjad veel alles on üldse vaata. No kas te ei mõtle, et neid ära panna kuskile? Vaata, see on mis sa võtled selle. Meie kodune. Kas mis sa võtled, My Hits Andrei Sevakin auhinna aasta panen kummuti peale. Mida sa teed sellega nagu selles suhtes? Ei, see on fair, jah. Et see nagu... see on veider asi, mida ära võtta kellegilt. Seal oli mingi Polaroid kaamera, siis me olime mingi huvitavad, kas siin on film sees. Ja nagu huvitav, kui me teeks pilti sellega, mis sellest pildis saaks. Me täiega mõtsime, me küll ei teinud pilti, mis oleks võib-olla lõbus on, aga nagu... Siis teil ei ole olnud varasemalt kogemust, et keegi midagi sealt näppab. Ei, seal ei ole reaalselt. Ma täiesti imestan nagu päriselt, me käib väga palju nagu inimesi läbi, vahepeal on see, et mingid inimesed võtavad sõbrad kaasa ka, siis on pole eluses näinud neid enda, aga praegu on kuidagi jopan, et ei ole midagi sealt kadunud, pigem on see, et alati kui mingisugused asjad istumised on, siis meile jäetakse sinna sitaks palju asju, sa ei kujuta ette, kui mitu mingi AirPods Pro, meil on seal stuitis unustatud, ei küsi ka, lihtsalt vedelevad seal, meil on mingi, ma ei tea, mitu case, kolm AirPods, meil on seal mingi veel mingi klapid, siis on terve garderob juurde tekinud seal, ja vaata, see on see, et kellelt sina küsin, ma ei tea, kellelt küsin, meil ei ole vahest evente ka, siis nagu, Sa ei tea, kellelt küsid, jõu, kas see on sinu oma või? Ei, sa pead tegema selle lost and found nagu letikese ja siis kes igatseb saab tulla sealt valida oma. Ei, asu kord. Nii. Kõige haigem asi, mis oled kellegi teise pärast teinud. Ma ei ole väga selline, kes üldse nagu heas mõttes palju pingutaks kellegi nimel või midagi sellist. Nagu midagi, mis oleks lugu. No näiteks täna on ju, ma oleme siin teinud lõkke, see on nagu päris hea. Aga halvas mõttes mul nagu õnneks ei ole olnud väga neid piinlikke olukordi. Ei, no see on ju heas mõttes, ma ütlesin, et täna... Ei, tegelikult, olge maus, et see, et me oleme täna siia full on asja püsti pannud teie saate jaoks, see on ju päris hea, see on päris haige, ma ütleksin. Ja nagu üldse me ei ole kordagi siin nagu tagajas, ma olen isega natuke... Tume, et sa pingutad veel. Me täiega
pingutasime , ma räägin kõik karjääristuudiole , siin ju 2 tundi varem veel kohal ka onju , ma korjasin neile terve päev seda grillkoda , kõik asjad on tegelikult kuuris , kõik see kola on tegelikult kuuri viidud . See on päris haige , ma ütleksin . seda koristada , ma tahaks küsida , mis siin on, enne oli siis . sa ei taha teada ? Mul on pildid , aga ma ei näita sulle kunagi . Ma pidin tegema pildid , et nagu meenutada , kuhu see kola pärast tagasi panna , mis meil siin kõik on , aga ma räägin , see grillkoda pole kunagi nii puhas välja näinud . Mul raudselt on mingi parem vastus , aga mul ei tule meelde . mul tunned , et sa oled joomes . ei , ma vastasin . ei , võta shot lihtsalt . see oli fresh vastus . see oli väga halb vastus . räägi üks saladus enda kohta . see ei ole siis enam saladus jah no siis pead shoti võtma see oli trikiga küsimus mm-hmm. see oli väga trikiga küsimus see ongi see küsimus , et keegi ei suuda välja mõelda räägi mingi. Saladus , aga ei saa saladust rääkida no andke shot siia super midagi teha Niim. Super suurim churn on ahah ma tean või noh , see on suss , aga sa tead ? ei, tegelikult ei tea. Mis oleks olnud? Ma mõtlesin , et ma teen niisama nalja , et see ASMR , et Andrei mingi , Andreile räägib meeldivad need . jaa . see on päris nice tegelikult . ma ei tea , mulle väga ei meeldi , mulle tekitab erilise tunde , et aga ma arvan , et just me millalgi arutasime ka , et tegelikult see , kui näiteks naise juures onju , kui naine nagu kuidagi teab või tunnustab seda või saab aru sellest , et ta on nagu seksikas mm. , see teeb üliatraktiivseks nagu naise mm-hmm. . ehk siis saab väga hea vastus naiselikkus vaata selline nagu naiselikkus just ja sa tead , et nagu sa oled mingil määral võib-olla tahetud või sa tead , et sul on midagi pakkuda , see ei pea olema just nagu mingi välimusega mitte midagi muud onju , see võib lihtsalt olla nagu puht iseloomu pealt , mis iganes onju , et ma arvan , see teeb nagu naise nagu seksikaks ja see on minu jaoks nagu selline turn on ka . ja eile sa ütlesid tegelikult ka päris ausa asja , mis me ei ole kunagi mõelnud , vaata , et eile oli see mingi see kroonika asi onju ja siis naistel oli need pikad , need kleidid vaata ja siis neil on see , kus lõhik yeah. . slit . on jah , ühesõnaga siit jah , ja siit jookseb , see on ka päris aus tegelikult noh . see on, aga see on juba siuke , see on mingi veider asi , see on . see on no, siuke spetsiifiline . ma ikka vaatasin , ma ütlesin , vau . ei vaata , TikTokis on ka need mingi how to unlock your feminine energy , mingi , mis sa pead tegema , et see nagu . see on sinu feed jah . lean in'i enda . sinuga ma küll TikToki loodi vaatan . ei , jumala palju räägitakse sellest , et naised võtavad liiga palju nagu mehelikke rolle , et nad planeerivad , nad teevad kõik asjad ära , onju . ja siis alati , kui ma nagu tahan veits laisk olla , siis ma põhjendan seda sellega , et ma lean in'in oma naiselikku energiasse . et sa nagu oled naine , nagu sa oled loodud olema . on minu kord , on , nii . viimane kasutaja sinu Instagrami searches . May I have my phone , please ? ei taha teada , eks mul on . oota , räägi sulle . mulle isegi , ma reaalselt ei imestaks , kui see oleks üks neist ka . We'll see , we'll see . ei , ma tean , kes mul on . kes see ? piipige ära see igaks juhuks , ei taha mingeid jamasid . mul on viimane search on kroonika , sest ma probably tahtsin stalkida , kes seal neid auhindu võitsid , nii et ei ole midagi liiga skandaalselt . Lähme edasi . Mina mina see on nii pikk juba , ma ei tea noh . Mis sulle enda juures kõige rohkem meeldib , mis kõige vähem ma arvan , et mulle meeldivad enda juures võib-olla kõige rohkem mu silmad . aus . Ja mul on suht väiksed kõrvad ka , mis on suht aus . ja juuksed on ka ausad päriselt nagu , see on suht okei . aga mis mulle võib-olla kõik meeldib enda juures . aga mis mulle ei meeldi , võib-olla see , et ma võiksin natuke pikem olla . ma võiks mingi meeter mingi 85-90 olla . kui pikk sa oled ? 80 sõna . oota , kui sa oled 80 ja ma olen 81.5 , kas ma olen pikem sust siis ? ma arvan küll . aitäh , sellest ma räägingi . ei , ma saan aru , ei nagu tüdrukuna ma , kui mul oleks see küsimus sattunud , ma oleks tahtnud lühem olla täiega , sest nagu üli palju on seda , et nagu kõik on kas sama pikad , eriti kui ma kannan veel mingeid platvorme , siis see on lihtsalt nii piinlik . no eile samamoodi , vaat tüdrukud tulevad ju kõik ja kõik on kontsadega vaatad . et Liina Ariadnel oli mingi siuke konts all , siis ta mingi , Andrei , miks sa nii lühike oled ? jaa , hakkas puid panema selle . sa ei tea , sul on selline asi .
Andrei võtta kaart. Nii. Kas sul ikka ei vea selle mikrofoniga kuidagi? Vist ei vähe. Jaus küsimus. Lugage mulle kätte. Miks läksid lahkuma viimased kaasast ja kes see oli? Nii jaus küsimus. Oite. Kaugelt ei saa, mis see tähendab. Ah, juba oli shot käes. Ma isegi ei näinud, kui ta võttis seda. Ma ei näinud, kui seda hiibe kähku käis. See on aus. Ja, ei. Ma räägin ise ära või? Nii, kõige piinlikum asi, mida purjus peaga teinud oled? Mariake, sa oled purjus ka olnud. Sa ei juua, sa oled 14. Oh my god, ma olen alajaline ju. Oota, aga äkki, kas teil ei tule midagi head pähe või? Minu kohta. Ma mäletan seda, et ma mäletan seda, see ei ole küll nagu nii piinlik, aga ma mäletan, et okei, võib-olla natuke. Ma mäletan, et kõige esimene kord, kui ma jõin piisavalt palju, et nagu olla purjus kontrollimatult, siis nagu sama õhtu jooksul ma sain esiteks korvpalliga nagu full on näku, nii et nagu kõik, nagu kujuta ette veel mingi siuke greasy make on ju, mingi teismeline Maria oma kulmudega, full on näku sain selle korvpalliga ja samal õhtul, see oli mu sõbranna juures ja ta oli hästi kuri mu peale ka. Miks? Lihtsalt, sest ma olin esimest korda purjus ja see oli nagu selline, mitte, ma ei teinud kellelegi teisele liiga, see oli lihtsalt piinlik. Ja ma mäletan sellist hetke, kas teil tuli midagi meelde, mida te ei räägi mulle? Aga see ei ole, mis korda käib. Okei, ma ei taha teada. See on ma tegin seal. Siin mäleta. Oh my god, ei, see ei tõesti pole. Ma räägin parem selle, mis mul meelde tuli. Ma mäletan nagu kõige esimesel korral, kui ma tõesti nagu tundsin, et okei, Maria, sa oled nüüd natuke purjus. Ma mäletan ja see on nii veider, et minu ajus on mälupilt sellest, kuidas ma läksin oma selle parima sõbranna kraani kausi juurde ja minu aju mäletab, nagu pokaal oleks mu käes ise purunenud. Nagu et täiesti õhust see lihtsalt purunes mu käes ja ma veel olin nagu konkreetne magic moment. Tegelikult ma vist olin selle nii kõvasti smashinud lihtsalt kraani kausi, et see oli full puruks läinud ja see oli nii piinlikuna, see oli veel sõike sõbranna ka, kes mingi täiega koristas ja oli üli pinges, et mingi vanemad tulevad homme ja see oli nagu, see oli tol ajal palju piinlikum, kui see nüüd tagasi mõeldes on, sest ikka ju läheb mõni klaaskatki, aga see ei olnud. Ütles enne, et ma jõin selle mõttega, et nagu täiesti küpsiseks juua, nagu, et proovida, kuidas see on. Vaata. Ei, ma ei öelnud niimoodi. Ma ütlesin, et see oli esimene kord, kui see juhtus lihtsalt. Oh. Ma ei öelnud, mis mõttega ma seda tegin. Ei, see on lugu. Nii. Ja see on aga. Mis su body count on? Tundubki kuidagi vähe shotte sul seal. Kas ma räägin see, kuidas me Dominikaanis arutasime selle üle iluses restoranis? Muidugi räägi. Ei tea, no. Mul on tust suha. See on händam, no. Nüüd kõik juhtub, no. Räägi, no. Vihkan, kui ikka juhtub. Ei, lihtsalt me tegelikult Dominikaanis. Kui me seal olime eelmine aasta ikka, olime laua ümber ja siis me lihtsalt arutasime, et kellega siis Robin on... Tegutse, toimetan. Olnud. Toimetan. Ja siis oli meil selline nagu mäng, vaata. Aa. Ehk siis see, kes ei suutnud enam nime välja pakkuda, see langas välja. Ja ütleme nime. See oli päris mitu inimest. Päris mitu round oli ka, jah. Ei, nii ei olnud. Ei, tundus väga lõpus. See oli cap story. Ja ausalt, tegelikult me oleme viisakad. Kolm lemmikut ja kõige vähem lemmikud rannamaja osalejad. See on aus küsimus. Seda sa peaksid teadma kõiki. Andreile satuvad, et lemmikute küsimused siin. Rannamaja ekspert. Lemmikud, ma arvan, et esimeses hooajas Aada, Stagäris. Seal teises oli Xeppen oli cool ja kes seal veel oli teises hoojas oli veel kõige ägedate tean, et esimest hoojast meeldis sulle Merilin Naureigelt sulle kindlasti aga siis esimese hooaja tagasi hooaja juurde tagasi tulles ma arvan kes seal esimest hoojas nüüd olid, räägime nüüd sellega läbi Aada, Seidi, Merilin Silver Kerli ei olnud, Kerli? Jah. Oli või? Oli küll vist, jah. Ma lihtsalt ütlen, ma võtan seda kui nagu, et kes nagu kärris, ehk siis ma ütlen Seidi, ma arvan. Okei. Siis nad kärrisid lihtsalt. Ja vähem lemmikud,
Marilyn Now. Now oli siuke jah, no väga meh. Hanna oli võibolla igav, kui me võtta niimoodi vähem lemmikud. Viki, kus Viki oli ka? No Viki, okei, paham Viki. Viki on top, top Viki oli esimesena. Eks, ma naudega tehtaks välja. Nau isegi ei vääri seda kõige halvemalt. Viiki... Anna talle vähemalt seegi siis. Anna... Pääsa niigi mitte midagi. Ma tahaks nagu öelda, et Toomas, aga samas Toomas tegi selle saate ära. Ta tegi ära selle, jah. Eks siis ei saa teda nagu panna sinna... Okei, lasse nau olla. See sobis väga hästi. Oh my god. Juba nii pikk siis sa nulati nagu... Kas sul on olnud friends with benefits? Kas sinu meelest on võimalik olla seksuaalsuhtes ja jääda lihtsalt sõpradeks? Okei, okay, no esimene küsimus, kas sul on olnud friends with benefits? Ei, ma ei ütleks, või nagu sellest on alati midagi hilisemat välja arenenud, nii et see ei, ma ei ole nagu siuke, kes... ma vaatan kaamera poole, vastan otse kuulajatele, et selles osas ei, ja ma ütleme nii, et olles olnud teismeas pikalt see naine, kes kuidagi üritas endale öelda, et ma olen lihtsalt väga palju sõber poistega ja tegelikult ma lihtsalt tassin enda tähelepanu ja väga palju olles, mingi ma olen lihtsalt sõbrad ja siis tegelikult oma peas nagu fantaseerides, siis ma pigem ütlen, et see on ikka päris keeruline ja oma peas fantaseerides mida? Ei, nagu et sa oled aus, sa ütled sellele mingi kuti truuks sõbrale, et joo, ma olen mind sõbrad. Oitäh, Maria. Super. See on aus vastus. Ei, see on aus vastus. Nagu tegelikult see on väga slippery slope. On jah. Just oli kuskil mingi arutelu kogu Twitteris, KSI oli rahvalt küsinud, et kas nad mehed ja naised saavad sõbrad olla. No iga ikka. Lõpuks oli, ei saa jah. Lõpuks oli see konsensus seal, et nad saavad olla sõbrad, kui see on lihtsalt selline, noh, casual vaata. Jah, aus. Aga kui on selline close contact, siis on perses kohal. Mõtle selle peale, et ütleme, et mul on, ütleme, toome lihtsa näite. See on täiesti nagu, ma spekuleerin hetkel lihtsalt. Spekuleerime. Jah. Mul on tüdruksõberene. Nii. Mis hetkel tal on vaja endale meessoost sõpra, kellel oleks väga-väga lähedane? Alles siis, kui mina ei anna talle piisavalt palju tähelepanu. Ja vastupidi, miks mul on vaja tüdruk, eks siis sõbrannat, kes käiks mul igapäevaselt külas, kellega ma saaks väga hästi läbi, kes oleks näiteks asendaks minu jaoks näiteks Andreid või Tarmot või kedagi, mingit sõpreene. No, ilmselgelt sellest asja või no, ei ole olemas. Yeah. Eks siis ilmselgelt, kas mul anja ei pane mulle piisavalt palju tähelepanu või mina ei anna talle, siis tekivad sellised asjad. No. Ja lõpuks ongi, et kui tekib nagu selline inimene, kes, kellega sa oled nagu close, siis mingi hetk, see ei pea tulema mingi nädala jooksul, see ei pea mingi aasta, see võib mingi viie aasta pärast. See võib mingi kolme aasta pärast ka tulla. Jah. Ei nagu, selles mõttes, et ma olen nii palju selle teema üle spekuleerinud. Ja nagu, okei, seda teid näite, kui nagu inimene on suhtes, on ju seal, on see üldse nagu väga süke imelik. Aga tihti on see, et kui nagu isegi kui sa oled vallaline, siis sa võib olla ka nagu valetad ise endal öeldes, et jah, ma otsin sõpra, aga siis tegelikult oled ikka nagu Oota, see oli minu küsimus ikka veel. Jah, nüüd ma võtan uuenud, mulle võtsin juba. Nii. juba vaatasin, juba natuke pikem. Oh, no. Kas sa oled kunagi petnud? Kas sind on petetud? Mina ei ole. Mind on. Oh. Mis ma võtan? Ei, see on... See oli mingi, jah, juba mingi äkki 6 aastat tagasi, 5 aastat tagasi. Suurim turn off. Mina? Mis kokku sattumus on siin? Too lihtsalt vastand sellest, mis sa juba ütlesid. Kui sa ei ole, kui sa ei arva, et sa olid... Ei, tegelikult, ma arvan, mulle väga ei meeldi suitsetamine. Et nagu, noh, ala tavalist nagu suitsene. Tups mulle väga ei meeldi. Selles mõttes, et kui peaks nagu naine tupsu tegema, siis tegelikult nagu... See ole väga atraktiivne. Ja sa näpsid kui vaata poiste asi, sest sa nagu tups. Vot tups on käid ringi. No kõik võivad teha, sest ma ütlen. Ja ei, see täpselt see asi, see on siuke nagu ei. Ma ütlen seda, et nane või teha, vaata, aga võitan seda, et see on täpselt siuke asi, vaata, et kui tüdruk paneb selle alla, vaata, siis haisib selle tupsu järgi, see on nagu natuke teine asi. Kui kutt haisib selle tupsu järgi, no vasta haisib. Ja siis on endiselt veits puhu. Ei, nagu selle me räägime, et sama. Iga juhul on see nagu minu meie meeste vaata vinklist, vaata. Ja tüdrukutel on vaata vastupidi, no. Et see ongi nagu Aga muidu jah, ma arvan mingi siuksed asjad, mis nagu, jah, see on suht selline turn off, noh. Selge, selge. Nii.
Ah, kas pissid duši alla? See oli see küsimus, mida ma nägin ka. See on nii nunnu küsimus. Mina küll pissin. Ja mis oli ülinaljakas, oli see, et ma puutusin kokku ühe nagu lähedas inimesega, ja ma sain teada, et nende peres nagu keegi ei pissi duši alla ja et see pole nagu thing, et meil on mingi äravool on halb ja meil ei pissita duši alla. Ma igakord nende juures pissin duši alla ikkagi, aga nagu kes ei pissi duši alla on minu küsimus. See on aus küsimus. Nagu eriti meil näiteks nagu tuširuum ja vets ei ole nagu ühendatud. Ma ei lähe elu sees teise otsa, et minna pissile. Nii. Kus on probleemid olla? Aga see, nagu lähed gymmi, vaata, pesema pärast treenine. Eba reaale, mis kusa ei saa tussi. See on mida hoopis teine asi, hoopis teine asi. Suurim red flag. Hmm. Aga tegelikult käisime selle teema tegelikult korraks läbi just. Tegelikult ongi see, et kui sa ikkagi... Kui sa oled kellegagi koos vaata või sa oled nagu sellises... Ei, kujutad ette olukorda. Kus sa oled kellegagi nagu ikkagi... Ma kujutan ette. Kellegagi ikkagi nagu... Suukses faasis, et sa ikkagi kellegagi nagu ikkagi nagu timmidene. Nagu väga, väga hästi suhtle, väga palju suhtlete, käite väljas, üks võib ühe juurest ja teise pool, mis iganes. Ja siis samal ajal sa näed, et see sama vastaspoolene ikkagi nagu... suhtleb vaata kellegi, noh, mis iganes, hästi, hästi palju vaata, nagu kirjutab, räägib, jutustab, no see nagu, see kuidagi see, et... See pole ait. See, täpselt. Ja. Et see on kuidagi veider, aga samas jällegi, eks inimesed on nii palju erinevad, et võibolla, et kellegi teise jaoks ongi väga okei, vaata. Ja meie jaoks mitte. Meie jaoks on tundub nagu veider, aga ma ei tea. Andrei, kas sul on kiire kuhugi? Ei, ma lihtsalt, kui ma Red Flagist räägin, aga ma tahtsin mingid asjad üles otsima. Ma mõtlesin, et sa reaalselt läksid mingi oma mingid meile ja TikTok. Ja vaata, mul on mingi screenid tehtud siin. Red Flagidest screenid tehtud. Ja see oli mingisuguse teema jaoks, kunagi valmistasin ette, siis mõtlesin lihtsalt mingi varuvariandidele. Et siin on mingid, ongi, kas see on nagu red flag, see on see, aga answer other guys DMs, see on red flag, või? No, oleneb ju kontekstist. Oleneb kontekstist, midagi. Ei, no, kiss is the same gender, see on nagu, või no, see on nagu põhimõtteliselt, kas see on cheating või not cheating. See peaks seda hästi teadma, nagu, mida? Ei, nagu, meil on nagu kaks sõbralatene, kes siis oma vahel, lihtsalt vahepeal peol, lihtsalt mingi nagu selle asemel, et nagu öelda, jõu, tšau, nii tore siin näha. Ja samal ajal lihtsalt musjutavad mingi ja siis lähevad eluga edasi lihtsalt. No jah, aga see on, jah, miks ka mitte. Ma tahtsin lihtsalt tuua näidet elust enesest, mida me nagu näeme pidudel, vaata. Ei, see on aus. Red flag is obsessed with their phone. See on väga haige. No siis ma olen ise kõndi punane lipuke. No oleneb ka kontekstis siin juhul. Jaa, kindlasti, aga lihtsalt ei saa vaata, kui sa vaatad enda screen time lõpuks. Ühesõnaga, mida sa teed oma päeva jooksul? Milles su päev koosneb? Kui sa ei tee mitte sittagi, ei ole 4 tundi TikTokis ja 2 tundi Snapchatis. Snapchatis. See on hästi joosne. Äkki see B-reel ka veel. Ja B-reel ka veel juures, siis on cancel. Ma tuge LinkedIni vahepeal. Joo, ma scrollin LinkedIni. Oleks LinkedInis 2 tundi päevas aus, et business ei teki. Vähemalt midagi. Get jealous easily. See on... Ma ütleks, et see on. Ma ei usuga, et see on nii hulle. Okei, sulle meeldib see küsimus. Kas see on cheating or not? Liking other guys Instagram pictures. Noh, random. See on nii random. See on random. Kes ütles, et täna peal laigib Insta pilte, ma ei saa sellest aru. Aitäh. Ei, nagu kas... Aga ma ütlen selle peale, miks ma ütlesin, et inimese siis followt, kui sa ei laigi nende pilte? Kas ta käite aktiivselt laikimas pilti Instagramis? Mitte niimoodi, aga kui ikkagi kellegi toreda inimese pilte. Ma mõtlen, et kui keegi on esimesena seal feedil, ma võibolla laigin, aga peale seda on nagu ei. Lihtsalt ei tule meelda isegi. Ma olen sulle follow ka. Sa ei laigi pilte, noh. Robin, misegi kui follow kumbki üks. Ma ütlesin, kui ma ei pane sulle follow ka, sellepärast sa ei laigi pilte. Super, et te followte üks teist. Aga kaks. Ma arvan, et peale tänast follow mõna. Has a high body count. Red flag or not. Has a high body count. Jällegi, nii selline asi, et ei ole, ei mängi tegelikult päeva lõpuks mitte mingit rolli. Kui sul inimene väga meeldib, siis tegelikult on suht random. Okei, ja viimane Dexter. Viimane Dexter X. Text. Their ex. Ei, see on natuke halb. See on väga halb. See on stinki. See on halb. See on hästi. Ja sellepärast peab kellega ära kantseldama. Oota, kelle küsimus viimati oli? Minu vist. Nüüd on Andrei korda. Millal sa viimati valetasid ja mille kohta? Ma arvan... Ta valetab iga päev. Mingi, et jõuame kohe siia. Ta valetab iga päev. Nagu, ta valetab iga päev.
mingit mõtetud asju. Ei, oota, las ma ütlen. Oh, eile vist midagi peol kindlasti ajasin mingit paska kellegile. Miks sa valetasid nad? Ja, aga see, vaata, see on nagu... see ei ole nagu siuke vale, nagu ma lihtsalt ütlen täiesti nagu mingi... Jah, yeah, see on siuke white lie. Jah, siuke lihtsalt, et mingi... Oh jah, meil on see ja see, et... Kula, aga... Oh, eile valetasid mulle. No. Kelle kirjutasin talle? Juu. Nad tulid, võtsid peale autoga enne, kui me läksime sinna kroonikõritusele. Siis oli see, mis sa palun võta lõhn kaasa, mul sai just otsa, mul on täiesti küpsis, võta enda lõhn kaasa, anna mulle enne. Vendutus mulle, mul on see otsas. Ja siis me saime, jõudsime, võtsime peale, tõsid, kule, meil on veel pool tundi aega, ma ütlesin, tavai lähme suurest läbi, et ma võtan su teist lõhna, tavai lähme sinna. Aga ma läksin vaatasin, palju selles esimeses lõhnas sees on. Ja oli alles või? No, ilmselgelt oli alles. Mina mäletasin, et oli liivab. Ei reaalselt. Aga minu vastus ilmselt teile kellegile mingi tööasjus. Ma panin väikse vale. Sneaky peaky. See on okei, need on vahel välja vabandatavad. Nii, ma loodan, et see on midagi head. Mis on sinu deepest, darkest fear? Mis on minu deepest, darkest fear? mõtleme reaalselt, see on, mis on minu deepest, darkest fear? No, koerte hirm. Selle hetkeni, kui ma olin 10, ma kartsin meeletult koeri. See oli nii nagu annoying, et isegi kui kellelgi oli reaalselt chihuahua kodus, siis ma ei tulnud sinna tuppa enne, kui see chihuahua kinni pandi. Siis kui see oli 10 või? Ei, kuni selle hetkeni, kui ma olin mingi, okei, 10 oli isegi hilja. Mingi 4 aastat tagasi. Mingi 7 aastaseni, midagi sellist. Aga see oli nagu annoying kõikidele minu ümber. Mähkarid ka, no. Ei, nagu see hirm, et keegi tuleb, hüppab mu jala peale, oli nagu kõige nästima asi üldse. Ja see vist oli seepäast, et kunagi, kui ma olin väike kärus, siis mingi koer oli mu peale hüppanud nii, et käru oli ümber läinud. Ja siis sellepärast see oli tükki aega mu deepest, darkest fear. Kui vana sa siis olid, kui sa mäletad seda, siis ilmselt kõik mitte? Ei, ma mäletan, et ma kartsin koeri, ma mäletan, et nagu mu kõik need peretuttavad olid üli annoyed alati, mingi, kas me tõesti peame koera kinni panema. Siis me olime nagu, jaa, sa pead palun Jossu panema sinna tuppa, Maria ei tule enne tuppa reaalselt. Mm. See oli nagu veits annoying, aga see oli väga, väga sügav. Jossu oli jumala nunnu reaalselt. Oot, kuulge, aga mis te arvate, kui me võtame siia lõppu kõik ühe hea party time'i ja lõpetame arvan, sellega selle episoodi ära? Mariake, ma arvan, et see on hea mõte. Ma arvan ka, et see on Mariake see poolt päris hea mõte. Tavai. Need on Mariake. Jumala jahmika. See on mingi veider uus, kui sa kutsud kõiki nagu... K lõpuga. K lõpuga. Ma ei ole ikka veel otsustanud, kas mulle meeldib see või mitte, aga ohel. No. Kuulge, aga tavai sõbrad, ütleme ja kuulajad teile head jaanipäeva. Head jaanipäeva teile. Olge tublid ja... sulle ka. Aitäh, et te tulite. Aitäh, et te nii vahva tulete. Võibolla kunagi ma saan teie podcastiga külla tulla. Kui ma ületan teie podcasti ja uudiskünnise kunagi. Oodame, et see juhtub. Ja pidutsega... Pidutsega jaanipäeval toredalt ja lõbusalt. Mis on teie mingi viimane soov kuulajatele jaanipäevaks? Olge ma sõpradega alustuseks ja nautige head aega. Täiega nautige. Ja kui teile ema ütleb, et olge ettevaatlik, siis olge ettevaatlik. Ema ei valeta. Ema ei valeta. Tema tahab te raati kõik kuulema. Kuulake ema sõnane. See on fair. Kuulge, head jaanipäeva. Mä en ole tehtyt. Yeah.